tikulandireni kulikonse kumene mukutionera masana wano. Ndine Brian Banda yangokwana kumene 10 minutes to the hour of 3 Central African Time. Tikukulankhulani kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kumene chipani cha UTM chatiyitana ife at Times Television kuti tikuonetseni kuno zimene zikuchitika. Pali msonkhano pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe kumene chipani cha UTM chikufuna kupangitsa msonkhano wawo kuwauza anthu, koma kuti msonkhano umenewu ndi wokumbukiranso malemu Saulos Klaus Chilima amene anali vice president wathu wa dziko komanso president wa chipani cha UTM. Chipani cha UTM chikhala chikupita ku masankho mu Novemba muno, ndiye mtsogoleri wa chipanichi amene angalowe m'malo mwa Saulos Chilima adziwika nthawi imene, koma pakadali pano amene akugwirizira utsogoleri wa chipaniwu ndi bambo Michael Usi amene ndi vice president wa dziko komanso interim leader wa chipani cha UTM. Monga mmene mukuoneramu kuli khwimbi la wanthu limene lafika pano. Alendo olemekezeka pa msonkhano umenewu tikumva kuti ndi Secretary General Mai Patricia Kaliati sadafike, tikumva kuti afika pano 3 o'clock. Ndiye msonkhano kayamba pali zambiri zimene zichitike pano, koma uwu ndi msonkhano wa memorial. Sindili ndekha, ndili ndi mzanga Kathe Maulidi, mtolankhani wathu kuno amene amakondanso ndale kwambiri. Ndimanena kuti tikulandireni amayi mwachenatu mwachena. Aziko mukwambiri. Kanyuwani kameneka. Kanyuwani. Obanda rumandiputa. Mandiputa ndabwera mofatsa pano. Mwati mundiputa. Iyayi. Inu ndine ulendo ungwa utali. Ndiye tiputana basi. Jojo. Kalioneka kuti nkanyuwani. Ndikanyuwani akaka kuyamba kukavala kuno. Kuibanje kuno kulilongwe. Kuno momwe mukonera mukamphepo choncho. Koma Lilongwe ali bwino ndithu. Timanena kuti msonkhano waukulu umene ukuchitika kuno wa UTM. What is your thought? Okay, mwina Brian ndi sadafike kumeneko, ndimati ndifotokoze pano kuti msonkhano umenewu anthu mwina nkumadabwa ti bwanji mpaka na pano sunayambe. Kuli parade yomwe anthu achinyamata komanso akuluakulu a chipanichi ayenda kuchoka paka Muzi Institute, ayenda ndithu msewu umenewu mpaka kukhota apo nkuzafika pa msonkhano pano. Mwina nkani kutsogoloku sikukuoneka akuluakulu a chipanichi komanso anthu ena sadafike chifukwa choti kuli parade imeneyo yomwe apanga ndithu kuti ayende mpaka na kudzafika pa malo ano. Achokera kuti? Paka Muzi Institute. Okay. So ayenda pansi kuchoka kumeneko. Ayenda wapansi kuchoka kumeneko apanga kuti dongosolo lake atsogoleri onse afike pa nthawi imodzi. Ndiye umandifunsa kunena kuti maganizo anga ndi otani maka pa za msonkhano umenewu. Nditha kufotokoza kuti ndi msonkhano oti koyamba mu chipani cha UTM chimwalireni Saulos Chilima ukhale msonkhano waukulu. Ndikunena chonchi chifukwa chonena kuti pa msonkhano umenewu pakuyembekezeka kukhala akuluakulu kuphatikizapo omwe akukapikisana nawo pa mpando wa president ku convention. Taona pa programu pakusenyeza kuti Mai Patricia Kaliati omwe ali mlembi wa chipanichi afika pano. Mai Patricia Kaliati akukapikisana nawonso pa mpando wa president ku chipanichi. Tikaona Newton Kambala nawo akuyembekezeka kufika pa malo ano, Newton Kambala awaso nawo akukapikisana nawo. Kuli Kaliati akufunanso upresident oite. Ndidayankhula nawo dzana akuti akufuna takayima. Ndithu. Mona ngati Secretary General ukulu kuposa. Komabe president ukakhala president wa chipani chonse kuti chili kunja kwa boma pano. Mwina
titha kunena kuti ndi udindo waukulu chifukwa akuyang'ana kuti bwanji ntati ntawina atatawina athokhala ndoti president wa dziko nde ndi udindo ndithu waukulu kutsogolera chipani ngakhale anthu amati CEO wa chipani ndi secretary general koma tikayang'anabe maudindo awiri amene udindo wa president ndi udindo ndithu waukulu chifukwa ngakhale secretary general yemweyo amapita kwa president kukapereka malipoti ndiye akaliati akufuna president akhala pa msonkhano uno Newton Kambala akufuna president nawo akhala pa msonkhano uno tikuona Dalitso Kabambe nawo akufuna mpando wa president ku convention November ino nawonso akhala nawo pa malo ano tikuonanso Matthews Ntumbuka nawonso akufunanso mpando wa abwera poyera Ntumbuka so tabwera poyera as of yesterday amaoneka ngati kuti sadapange chiganizo ndidayankhula nawonso nawo akuoneka kuti alunjika ku UTM Ntumbuka ndidayankhula nawo adayankha kunena kuti ndatopa zothawathawa ndikukayima basi ayankhula choncho Ntumbuka anandiyankha choncho kuti zothawathawa ndatopa kunena kuti ayi ndingokuyankhani ndi anandiuza kuti ndikukayima ndiye anthu amene ndikuwatchulawo awa ena ndioti ngati Akabambe tamva kuchoka kwa omwe ali very close to Akabambe atiuza kuti nawo ali ndi malingaliro ndithu kuti akayimire pomwe Mtumbuka akaliati komanso amene wa Newton Kambala atitsimikizira kale avomereza kale ndithu Akambalaso akayimira ndithu convention pa mpando wa president ndimamva zoti pali opikisana amene akufuna mpando umene u5 sitikudziwa kuti wina ndi ndani koma anthu amene ndinganene pano ndi mwakulankhula ndithu pa msonkhano ndithu so chipani cha UTM chayenda bwanji chiitisireni malemu Saulos Chilima ndipo ndi champhamvu bwanji today chipanichi titha kunenabe kuti chikanali ndi mphamvu chifukwa chipanichi Chilima ndo adali mwini wake ndoti basi mwina chipani chimenechi momwe apita Chilima apita nacho koma kuona momwe ayendera kuchokera pa tsiku lomwe thupi la Chilima lidalowa m'manda kufika pano tikuona ndithu kuti chipanichi chikadalipo komanso nditha kunena kuti kubwera kwa anthu ochuluka kufuna kupikisana nawo pa mpando wa president zikusonyezeratu kuti chipanichi chilipo chifukwa tikanakhala kuti ndi chipani choti chilibe tsogolo mwina anthu onsewa fuka anthu tikukamba ndi anthu akuluakulu ndi anthu akuluakulu muzochita zina ndi akuluakulu mundale tikanakhala kuti chipanichi chilibe mphamvu chilibe tsogolo anthu asibweza atabwera kuzaonetsa kuti ine ndikufuna nditenge chinthuchi ine ndikufuna ndiyimire sizikanatero komanso titha kunena kuti chipanichi chasonyeza kuti ngakhale ena ankaganiza ngati ndi cha Chilima basi koma tasonyeza kuti chipanichi si cha munthu chifukwa tikati tione ma convention ena omwe tidapita Brian umapeza kuti mtsogoleri alibe kupikisana naye mwina ena ankafuna mpando koma later on they said sitikayimira basi angoyimira amenewo pamakhala kuti pa mpando wa president pa convention onse tapitacha panali president amene analowa anopost konse ku MCP ku DPP pomwe kuno tikuona kuti anthu ochuluka akufuna mpando wa president atuluka kale mosaopa anena kuti ife tikufuna tiyimire zomwe zikusonyeza kuti kuchipaniku ngati ufuluso uliko ndithu kuli democracy anthu sakuchita mantha kunena kuti tikufuna tipikisane pa mpando wakuti chifukwa zikanakhala kuti mwina kuchipani china choti chimatengedwa kuti chipani chindi cha ena ake mwina pakanakhala kale munthu wina mmodzi kuti amuchita kale amuyika pa layini kuti uyu ndi amene akutenga mpando wa president koma momwe zikuonekera kuchipaniku anthu akadabwerabe pa November si convention pa 27 November ndi patali anthu akuchitabe express interest kuti akufuna kupikisana nawo nde chipanichi ndikuona kuti kadali ndithu ndi mphamvu komanso muli ufulu ndithu palibe munthu wina amene akuletsedwa kuti usakayime nawo komanso anthu akutha kufika ndithu poyera kunena kuti ine ndikufuna ndikayimire pa mpando ngati wa president so anthu ankaonena kuti iyayi
chipani cha amati MP4 MP3 sitinganene choncho ayi tikuoneka kuti even after the death ya Saulos Chilima chipani chidakali ndi mphamvube titha kunena choncho kuti chipani chikadali ndi mphamvube timva apa naona pa programu Mai Kanyasho akuyembekezekanso kuyankhula pamene pafuna apereke report. Iwo ndi mtsogoleri wa aphungu a UTM ku nyumba ya malamulo nawo akufuna ndithu ayankhulepo kupereka report kuti kodi zikuyenda bwanji maka kumeneko ku nyumba ya malamulo. Ndifotokozenso pano kuti pa nthawi imeneyo momwe aphungu adatasankhidwa kumene kukalowa nyumba ya malamulo chipani chimenechi cha UTM chidali ndi aphungu 4 koma patachitika masankho ena achibwereza chidapezeka kuti chili ndi aphungu 5. Ndiye mpalamenti mmakhala aphungu ena oyima pawokha. Aphungu oyima pawokha aja nthawi zambiri amakhala ali ndi mphamvu atha kukalowa chipani china pala aphungu ambirimbiri amene ndaona kuti adawina independent. Chitsanzo ndi ngakhale amadalitso Kazombo adawina pawokha adaluza kuma primaries adayima pawokha adalowa nyumba muja basi adazika ku chipani chomwe wadafuna ataonanso aphungu ambiri ndithu abeuka yembe nawo adawina pa independent adakazikaso ku chipani chomwe wakufuna. Ndi parliament muja aphungu oti adawina independent ali ndi mphamvu zoti atha kupita ku chipani china chifukwa palibe chipani chomwe chidasapota kuti iwo awine chisankho. Ndiye tidaonanso mpalament momwemo aphungu ena adachoka kukhala oyima pawokha ndi kuzichita laini ndi ku UTM uko zimene zimatanthauza kuti UTM aphungu adachulukirapo ndithu mpaka na think 14 nota independent basi adapita ku UTM uko. Ndiye tidaonanso pakati apo akulemba kalata atatuluka mu alliance akulemba kalata kuti ati kufuna tichoke ananoti fesi tichoka ena achoka amene tingatsimikize kuti adachoka amene ndidaona akukwana ndithu 10 akukwana 10 mwina tacheza nawo kaya ndi ikhale ndikubweranso tacheza nawo kaya okay chabwino ndemata akukwana mafuna uyu ndi Yongo uyu manziwa andamudziwa ndanziwa manziwa bwanji amene iwo amwina afotokoze nthawi nakati nkaona ku ofesi kwa mkaka wanali ku ofesi kwa mkaka ofesi kwa mkaka timakonda kwaona kumeneko ndetu kudabwa kuti aliso kuno bwanji auti ankakuonani ku ofesi kwa Aiznoho mkaka zona timakumanadi kumeneko nthawi ya mbuyo wakhala wa MCP kwa nthawi yaitali kwambiri anali ku Chancellor College anali wachipani kumeneko namudzi wa nthawi yaitali yes kumeneko nali president wa wing ya chipani nthawi imene 2018 mwalo wa review UTM unofficially nalowa May koma officially ndalandidwa pa 28 July mwiti ndingati ndakhala 1 month mu UTM officially yes chinachitika nchani I think munthu kamakhala moyomu pena umapagamba decision ena kulimira ngophunzirapo kena kake then moyo umene upitirire ndi naili mbali ina ija nachitapo mbali yathu tinasiya ndale kwa miyezi 18 napanga design February last year nasiya ndale koma pena chako ndi chako mapeza wali zake zochitika mdziko muja ufuna utayankhulapo ufuna utapanga comment koma ngati ulibe right platform sizimveka zimene kuyankhula zichi nde ndimona mtima mwanga mawira abe kwambiri uya dziko mawira kwambiri kuti dziko la Malawi ndikuyenera kuti tenge nawo gawo ngaziko sili kuyenda ibwese onene pakaliba adzikumvani njani sakumbani okay sio kwambiri nde manena kuti umafuna kind platform yakuti ngati zake zikukhuza pa dziko lako it's a civic duty yako kuyankhula nde politics enafe is a calling I think nangovomereza kuti ndatenga sabatiko ya 18 months pa nthawi yakuona libwereso nde ntaunika umene naona kuti maganizo anga akufanako ndi chipani chanji Malawi muno naona kuti I think UTM koma munalowa nthawi imene chipani chidataya mtsogoleri munaganiza bwanji ena sakumaseka ukulowa bwanji chinthu yoti mtsogoleri komwalira kwa mwina kumakhauli anthu sabe sakumvesa for number 1 nakuzani unofficially nalowa May so ndi malemu neso talankhwana kale kuti 2025 tiyenda bwanji tiyende limodzi navomera nauza ndipase nthawi ndibwera koma popeza sudzi wa plan ya Mulungu poti okomati ndibwera kwa napeza kuti udikira
bwana ankafuna andilandire wiki imene anamwalira ije ndiyo mweyonse imene amafuna andilandire ku office UTM. Koma anyway we move on. Ma ideas a munthu samwalira. So Chilima anamwalira koma ma ideas ake alipobe. And you should know kuti the death of a revolutionary gives birth to a million more revolutionaries. Kumwala kwa Chilima kucha mudabobwa lina twambi tikupuka. Ena so lisamapanga nawo ndale mbuyo ambi banazukatsuka because they are inspired by the ideas. So the ideas are still there. The UTM manifesto is still there. So some of us are just here to add value to it and to implement it mene wake Chilima amafunira. The chipani sisi nafe chifura Chilima amwalira ayi. Chipani chilipobe ndipo chizuka mwamphamvu kwambiri after convention. Titiwe kuti what will be the protocol. Aya ndimo mwafotokozeramo. Koma mwina ndingofotokozaponso kuti timaona pa program sindikudziwa kuti ndi mutu wa msonkhano uno koma alemba mawu akulu pamenepo kunena kuti munthu yemwe alibe chimbudzi saucha Chile. Alemba pa program ndi mawu amene alemba akulu pa program kuti yemwe alibe chimbudzi saucha Chile. Zikungotikumbutsa Achilima amakonda miyambi ndi mikuluwiko. Ndaona kuti ngakhale zomwe zikuchitika pano zambiri zikudutsaso zomwe Achilima amakonda kwambiri nthawi yomwe adali moyo. Ndipo zoona muja ndi mafotokozera muja kuti mtsogoleri wamphamvu akamwalira ma ideas ake samwalira nawo. Mukati muone si UTM yokhayi olomunike misonkhano yonse enoyo muona kuti almost 90% ya olankhula misonkhano masiku ano ambakonda kuyuza miyambi. And iso ndili gasene ya Chilima. Ko Chilima atabwera kumene mundale ndamene samalephera olopa malo wangu yankhula 2 minutes yokha amasiyapo miyambi iwiri itatu. Ndi mwambi ayankhula oti opanda chimbudzi sawo chachire. Malimuso SKC anazoyankhula msonkhano wina wake mwambi umenewo. Ndi mwambi wooneka kwa chibwana koma politically kumvesa kwa kuti munthu sunyoza chinthu imechi makuthandiza. So pamizi pachamakhala ena alibe chimbudzi amapita pachire ena zimezi zolakwika koma zimachitika ndithu. So politically sutaya mgodi wako chimene chakuthandiza sumachitaya chifukwa mwina ukuona pena pake pabwino fosi ulira chimbudzi icho mazachifuna koma chire utaochi. Ndithu okay pakadali pano ndimati ndingofotokozeraponso ti njira pamenepa ikukonzedwa kusonyeza kuti atsogoleri akuluakulu a chipanichi akhale ndithu akufika pamalo ano. Muja momwe ndafotokozera pa program pakusonyeza kuti anthu ayende kuchoka pa Kamuzu Institute kuyenda ndithu Njawala mpaka kudzafika pano pamalo pano pa Masintha ground pomwe pakuyembekezeka ndithu kuchitika msonkhano menewu. Nde chakumbuyo uko kumeneko ndikomwe anthu omwe ali pa parade atulukire koma mwina ndikumvasa kulengeza pa Rodson Kabambe kuti atsogoleri akhale akufika koma chifukwa chani mudachita konza kale kuti achinyamata akayende kuchoka ku Kamuzu Institute msonkhano umene usadayambe. Chimene machita ngofuna kuonesa solidarity. Ndo amene wawa ndi mamachi a solidarity kuti SKC speed yake idakainasi. Ngati mukumbukira mlo bwino nthawi imene timakasiya mapepala ku make ovota. Tinapita ku Njamba ukapanga msonkhano. Nthawi imene Alliance imodzi. Dr. SKC anayenda wapasi ndi anthu kuchoka ku Chilimba, Chichiri, kafika ku Njamba. Ndiye mezo ndi mphamvu ndi nyonga zimene anatipasa yeyo. So we are just trying to remind anthu kuti zilipobe sikuti zathayi. So iyi chitika apa iyi so idaire chabe. Kuli kwa semeti kupita awatupanga awa ndi memorial rallies. Simalale eni ngati a campaign yayi. Ndi memorial rallies kuti after tamaliza kulira kuja apanga masi awo after 40 days panopata segula tatambaso panga ndale. Ndiye tikuonesa kuti Chilima ndakainayi ndiye timayenda chonchi. Kuonesa speed yake ndakaindife. Nyimbo zomwe zikuyembekezeka kuimbidwa pano akuti mizimu ya anthu omwe adafa pa ngozi imeneja itifungatire komanso itiunikire njira zikutanthauzani. Ifeyo monga ma Africans timakhulupirira kuti anthu akamwalira timakhulupirira in ancestors muziwa kale. Ndeno panopa kwambiri ena akumanga ndi chinkhondo masi chinkhondo yake. Tipaka maona angolengeza mateta convention. Toka maona mezokhalira. Kwatuluka anthu 5 kaya kuti apikisana pa president. Kwa ena akumanga zimene ndi mkangano koma ayi. That's why kuti mzimu wawo wa Chilimawo utifungatire. So spirit yawoyo itipanga lead kuti sogolera wathu tisakhandani.
the 2 months ya campaign ya convention iyi muona ngafika November zioneka bwino bwino kuti kani munthu woti wina aliyese Chipani wagwizana upeza naye komanso ndati mzimu uja utisogolera so ape tifuna kuti mzimu wake uzikhala nafebe katuchita misonkhano katuma ni mastragozi tiziwa naye zina azifuna tikhomerere even kuti manga kumene kumati zimba mtima tikaona nkhope ya Chilima kuti Chilima adakali nafe ndeti zimba mtima ndiye tifuna anthu asayiwale Chilima uja asayiwale tipake nyimbo zimbiri apo zambiri zikhala ndani za mizimu ya Chilima itifungatira nkhani yake ndi imeneyo opikisana koma ofuna mpando wa president achuluka mwina tikayerekeza ndipo mwezi dalili kuzipani zina simubalalika anthu kuti tichitosankhauta ayi ndipo imeneyoyo nde measure ya democracy yeniyeni simona wina kuja mangoloza mmodzi opanda osusa aina namba yankhula 2 years ago ife pazaima uyu basi paserekeze wina obwera ife apanga open up modi even achinyamata ndi wamema amene kutekera in terms of age abwene osakaime nawo UTM sikulesa munthu convention ija atazaka vota mawu asaoneka maso apapata kuyamba kumene this is the first month osamiyezi iwiri ya campaign mwina ena apanga pull out you never know ni ndali zedi de apapa anthu mwina awu tena ino mwati mukaime mpando winawo de zichitika izi zikamene pazakhala 3 kano omwe 5 kandi 7 koma UTM ndetu ku democracy yeniyeni ngatakwalola anthu ulapikisane mwaufulu chonchi zikomo kwambiri mwina tikutipeni lizi zikomo kwambiri apati ndikala ndili asogolera kufika uko tathokoza zikomo kwambiri zikomo ndithu akuluakulu atsogoleri a chipanichi mmenemo kufika ndithu kumbuyo kwathuko kufika pamalo ano kuchoka pa Kamuzu Institute pomwe iwo ayamba ndithu kuyenda ulendo wandawala obwera pamalo ano chomwe chikuyembekezeka kafika pa msonkhano uno tikuyembekeza ndithu tipakhale kulankhula kuchoka kwa governor wa chipanichi kuno ku Central Region komanso pakhale kulankhula amene wabwera kudzayimira mfumu yayikulu atsabango nawonso akhale ndithu akuyankhula pamalo ano ndipo kenako tione kukubwera akuluakulu ku chipanichi nawonso akuyankhula koma monga momwe ndidafotokozera kumayambiliro kunena kuti pa programu pakuonetsa ndithu kuti Newton Kambala ndi Mai Patricia Kaliati ndiomwe ayankhule pamalo ano sitidaone ndithu akabambe sitidaone ndimafotokoza kuti sitidaone akabambe pa programu palibepo amtumbukaso omwe akhale nawonso pa msonkhano uno akukapikisana nawo ku convention pa mpando wa president nawonso sayankhulapo zikusonyeza kuti msonkhano ndi wa Chipani so amakandidate yani tidafunsa ndipo ananena kuti chifukwa chonena kuti they want to level the playing field ayankhule ndi a secretary general ngati CEO wa Chipani I think akambalanso alankhulanso I think ndi one of the senior members koma they want to make sure kuti pakhale leveling of the playing field kuti Chipani chisaoneke ngati kuti chikukondera ndani but koma UTM must be commended kuti you know takambapo kale kuti tapita ku ma convention awiri kumene president amapita unopposed koma kukhanga kuli nkhondo kuno kuli nkhondo ndi anthu omwe akupikisanawo ndi anthu oti akuluakulu ndithu ngakhala mtumbukawa ndi munthu oti wodziwika adalitso kabambe yemwe atumbuka atumphuka titha kunena chocho Brian chifukwa sidanga pa mbuyomu anthu timangoaona chapatali nde achokano komwe adaliko koma iwowa adalinso munthu mmodzi yemwe adali so close to Late Chilima ngakhale kumwambo wa maliro awo wa mapemphero ku St. Patrick's adayankhula zomwe adayankhula zimachita kusonyeza kuti ndi munthu woti adali naye chifupi Chilima ndipo amadziwa bwino nde titonera ndithu kuti angochoka pena pake basi kutulukira chifukwa kabambe adapita ku Tcholo kumene adakalandiridwa mchipani chifukwa kile mafunso kuti awawa antumbukawa adalowa Chipani pamenepo mwina akafika pamalo ano tafunse akafika pamalo ano chifukwa ngakhale ine ndemwe sindikuwadziwa ngati munthu amene adali kale mchipanichi ndimadziwa kuti adali very close ndi Chilima koma sindidziwa kuti adali mu Chipanichi ngati membala nde timba zonsezo pano chifukwa tikakamba ngati za Kaliati a Newton Kambala
ndoti adalikale mchipanichi. I want us to talk very quickly on the organization ya nsonkhano. Zikuoneka za dongosolo mene ayalira nsanja mene khala ngati pakubwera munthu wolemekezeka. Koma Brian ngati umayitsatira UTM kuchokera nthawi yomwe mtsogoleri wa chipanichi Saulos Chilima adali moyo, UTM imachita kale za dongosolo. Izo zonse sizoti tichite kukamba pambali. UTM imapanga kale za dongosolo. Ngakhale tikaona kutsogolo uko ayikakanema kumeneko sitikudziwa afuna zonetsapo chani, pakuoneka ngati zina zomwe zikhale zikulankhulidwa pamalo ano zikhale zikumaonetsedwanso ndithu pamenepo kuchoka mu kompyuta tiona pakuoneka ngati speech ya ena pano iyikidwe pamenepo. Koma kukamba nkhani ya dongosolo Brian, misonkhano yambiri ya UTM yomwe ndapangako kava kuchokera nthawi yomwe Achilima adalipo, kuchokera nthawi yomwe Achilima adatisiya, misonkhano yawo ndithu imakhala kuti zinthu azipanga mwadongosolo zosachita kulimbana kuona kutsogoloko ndithu, ngakhale decoration yawo yabwino ndithu zapamwamba zikakhala bwino tidziyamikira anthu. ayi kumayamikira osamati kuti kupita kumbali ndiye kumakanena kuti ayi ngamene ndayamikirira jekete mwambirasi monga mene ndayamikira jekete kuti ayi jekete ikukutemani iche mwali jekete mwambirasi talinga jekete isowe jekete isowe. Azimayi a UTM afika pano, komanso ukaona ukukathe ndiye kuti akuluakulu Penjani Kaluwa onse afikira nthawi imodzi pano. Onse kufika nthawi imodzi kuchoka ku ulendo wa Ndawala umene mayi Patricia Kaliati pambuyopo Newton Kambala bambo Penjani Kaluwa, ndikuona bambo Newton Kambala, mayi Patricia Kaliati akabambe afika akabambe sindikwaona akabambe, koma akuluakulu ndithu achipanichi kutulukira kufika pamalo ano pa ulendo wa Ndawala omwe adachita ndachinyamata kuchoka pa Kamuzinsto. Akutchulapo kuti akabambe afika ene ati munali mchigulugulu momwemo. Chabwino sinaone bwinobwino, koma akuti director of ceremonies akuti afika msonkhano wochititsa kaso komanso wamphamvu. Msonkhano wamphamvu nthawi zambiri zipani zikamabwera kuti zikuzachititsa msonkhano pano mulilongwe muno pali bwalo limeneli la Masintha. Zipani zikamati zikubwera zikuzachititsa msonkhano pa bwalo lino, msonkhano nthawi zambiri sukhala wamasewera chifukwa bwalo lino pandali bwalo linoli lili ndi mbiri pandali pa misonkhano ya ndale bwalo lino. Ndiye zipani zikamabwera ndithu kuti zichite msonkhano pamalo ano sizikhala zinthu zamasewera. Pano sungapangitse msonkhano olibe wanthu pano. Ayi, pano sungamadzapanga msonkhano olibe anthu uyaluka bwalo lino ndilalikulu. Ukangodziwa zoti ulibe anthu sankha mabwalo ena, koma bwalo lino ndithu ndilalikulu. Mulilongwe muno nthawi zambiri anthu akanoti ndi msonkhano pa Masintha, bwalo limene lili limaoneka momwe likuonekeramo. Iyayi zonsezi zokufikani kuchokera kuno ku Masintha ground, mulendo olemekezeka pa msonkhano umenewu wa UTM kuno kulilongwe. Mayi Patricia Kaliati afika pano, afika limodzi ndi bambo Kabambe komanso bambo Mtumbuka komanso ndaona bambo Richard Makondi ndi ena akuluakulu amene afika pano. Awanyamata aulaluwana amenewa akuti anyamata aluwana ndaona ndithu anyamata wathinka anali m'magawo akufika paokha anali m'magawo ayenera kuti ndi omwe onse amene akuchoka ku Kamuzu Institute ku parade imeneyi, koma kuona kutsogoloko ndithu kupanga madongosolo ake kuti wakuti akhale pachi.
iyayi ngati mwangotipeza kumene mukuonerayi ndi wireless ya kanema ya Times. Tili kuno kumasintha kumene chipani cha UTM, I think chipani cha UTM chofuna chionetse kuti chilipobe, even mtsogoleri wawo adatisiya, koma they want to make a statement here kuti chipani chilipo ndipo ndi champhamvu. Kwambiri Brian, ndikuona kuti chipani chakhala chikupanga zimenezi kuchokera pa tsiku lomwe Chilima adalowa m'manda, chifukwa mwina pa nthawi imeneja kukadakhala kuti kuli chete, koma chipani chisichidakhale pansi, chakhala chikuyendayenda ndithu. Ngakhale msonkhano omwe ukuchitika pamalo ano ndi msonkhano omwe akutibe akukumbukira mzimu wa Chilima komanso anthu ena 8 omwe adafa pa ngozi imeneja. Ndidakambaponso nthawi ino tachoka Brian kuti ngakhale pa programu pawo pali nyimbo zomwe zitayimbidwe pamalo ano zopempha mzimu wa Chilima kuti uwatsogolere anthu amenewa, kuti muchipanimu pali kufunika ndithu kuti anthu akhale ndi masomphenya kuti asankhe munthu uti woti atsogolere chipanichi. Ati akufuna mzimu wa malemu Chilima ndithu waunikire pa zonsezo. Nde nkhani yomwe wandifunsa kunena kuti chipanichi chikuonetsabe kuti ngakhala Chilima adachoka chipani sichidafe, chipani chilipo. Zimene zitakunena kuti taziona zikuchitika kuchokera ku misonkhano yomwe ina yokweza mbendera yomwe chipani chichakhala ndithu chikuchititsa kuonetsa ndithu ku mtundu wa Malawi kuti chipani Chilima ndithu adatisiya, koma chipani chisichidafe, komanso zomwe Chilima ankafuna sizoti zafa sizidate. Taona ndithu akuyankhulapo angapo kunena kuti Chilima adali ndi masomphenya, sangalole kuti masomphenya amenewo afe nawo, akuti iwo aonetsetsa ndithu kuti masomphenya maloto omwe Chilima adali nawo pa dziko lino akwaniritse ndithu anthu amene atsala mchipani kuphatikizapo achinyamata. Ameneyo mtolankhani wathu Kathe Maulidi kutifotokozera the vision ya the late Saulos Klaus Chilima. Andi poti akufa salankhula, koma atakhala kuti akuona zimene zikuchitika pano, Chilima akhoza kukhala munthu omwetulira kuti my vision ikupitabe chitsogolo, chifukwa pano tipabwera kuyimbira wanthu zona. Komanso izi ndi zomwe Chilima ankalankhula nthawi zambiri, ndi zomwe Chilima ankalankhula nthawi zambiri kuti maloto awo akhale achinyamata, sizoti amafuna kuti zinthu zonsezo zomwe amalingalira pa dziko la Malawi zikwaniritse okhayi. Amanenetsa ndithu kuti maloto awo apitirire zikhale mfundo zokhazikika m'maganizo mwanunso ngati inu achinyamata. Nkani ngakhale tsiku limene lija tidali ku BICC pa Malawi Square, achinyamata ambiri adasonkhana usiku uja kunena kuti Chilima inde atisiya, koma ife tisafowoke, chifukwa tikalola kuti malingaliro awo nzeru zawo zikhazikikenso mwa ife, mzimu wa Chilima ukhale ndithu osangalala kuona zimenezi. Ine ndapita misonkhano yambiri, munthu unendaona misonkhano, koma umatu master of ceremonies akamanena maslogan achipani mmene anthu amayankhira ndi pamene umadziwa kuti anthu akuyendera limodzi, komatu pano anthu akuyankha atu slogan yawo saopa osafowoka, akuyankha atu ndi kumbuyo komwe anthu amayidziwa, chifukwa nthawi imeneyo Chilima amachita liledi kwambiri ndi achinyamata. Nthawi imeneyo amamvana kwambiri ndi achinyamata. Achinyamata nthawi inake samakhala ndi chidwi mu nkhani za ndale, koma tidaona achinyamata akutuluka ndithu achinyamata ambiri kumaona kuti mwinatu utsogoleri mfundo zomwe akupereka mwina Chilima azitithandiza. Nthawi imene achinyamata ambiri adatuluka ndikuyamba kutsatira nawo ndale. Nde Brian, nkhani yokhudza maslogan kuti timaona misonkhano ina anthu mwina kuauza slogan anthu sakudziwa, anthu chetechetolo mwina manena zosemphana, koma kunoko tikuona kuti akuchita molondola ndi kulikonse ndithu akuchita molondola. Slogan ya Chilima yomwe amanena nthawi imeneja, akamanena mwamphamvu nthawi imeneja anthu zimene zija adaloweza, ndipo pano paidafika sotolo kunjaku upopanda msonkhano anthu amangonenana osaopa osafowoka. Ndi slogan yoti ndithu achinyamata ambiri komanso Amalawi ambiri adayiloweza ndithu.
ndiye msonkhano ukuyamba tsopano. Timafuna tinene kunena kuti kuno kwabwera a Secretary General a chipani cha UTM Mai Patricia Kaliati, amene abwera ndi mneneri wa chipanichi Bambo Njawala, komanso akuluakulu osiyanasiyana a chipanichi. Tikuperekeni tsopano ku Nsanjaku kuti tiutsatire bwinobwino msonkhano umenewu, tibweranso zonse zikatha. Iyi ndi wairesi yanu mbambande ya Kanema ya Times. Tiye titsatire tsopano msonkhano. Director of Operation, amene soti nanu amopano London ule mokulu okukulu regional governor olemekezeka Rashid Pini amene ali mtunda wa malanga wa Central Region olako Rashid Pini chimpaliwa. Yes. Abuza Ansakambewa kuchokera ku New Abraham Church kuti atitsegulire mwambo wathu ndi pemphero. Honorable Nsakambewa. Tipemphere. Tikulemekezani Mulungu wathu, inu amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Tikulemekezani pofika ku mpando wanu wachifumu, popeza kumeneko nkumene kuli thandizo lathu lopezekeratu. Mulungu wathu tikuyitanani tsopano mu nthawi ino pamene tasonkhana Amalawi tonse, mphepo zonse zinayi pano pa ground pa Masintha. Makamaka Mulungu wathu tasonkhana malo ano pokumbukira imfa ya mtumiki amene mudamusankha kuti adzatsogolera mtundu wa Malawi, Dr. Saulos Chilima. Pamene iye anachoka, Mulungu wathu tizindikira kuti ife otsala tikhala nacho chikumbutso. Ndi chifukwa chache lero lino Mulungu wathu tafika malo ano. Mulemekezeke ndinu Mulungu ndi kudziwika pa chilichonse, popeza Mulungu wathu popanda inu ifeyo tili chabe. Ndikukweza mbendera yonse ya chipani cha UTM kuti Mulungu wathu pamene chipani chili nkulira Malawi ali nkulira chifukwa cha Dr. Saulos Chilima mtumiki amene mudamusankha Mulungu kuti akatumikire iwo kunsi kwa dziko la Malawi. Koma Mulungu mudalola kuti akachoke kunsi kwa dziko chifukwa cha kupsolera mu njira ya imfa. Dera chipani cha UTM chili nkulira Malawi ali nkulira. Mulungu wathu amene mupukuta misozi ndinu, koponsa mukapukuta misozi inu olirayo amatonthola. Chiyembekezo chathu Mulungu tiyembekezera kwa inu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Tisiwa mudasankha Saulos Chilima kuti akatumikire mtundu wa Malawi. Mwa ichi Mulungu wathu chiyembekezo chathu, popeza inu lonjezo lanu likayikika pa ana anthu kunsi kwa dziko, ndipo lonjezo lanu limakwaniritsidwa. Tidakuonani Mulungu muli kutsogolera mtundu wa ana a Israeli. Makamaka ngakhalenso Mose adamwalira mchipululu, mudatero pakati pawo kuti musatope musakhale ndi nkhawa, ipitanibe chitsogolo, ndipo mudapatsa mtumiki wina ndiye Yoswa. Tiyembekezera ku dziko la Malawi pamene Saulos anachoka, Ambuye akatumizeni Yoswa kuti akatsogolera mtundu wa Malawi kufika mdziko lija la malonjezano la Kenani. Mulemekezeke ndinu Mulungu wathu,
popeza imfa iyi idalilitsa dziko ngakhalenso mayiko. Koma chilungamo cha imfa iyi Ambuye chiyikika kwa inu popezani muweruza molungama. Makamaka kunsi kwa dziko tikhoza kulankhula mene ife tilankhulira. Koma Mulungu tikupempheni mwa zifundo zanu ndi choona chanu. Ambuye mukalankhule moona komanso moweruza molungama. Mukalemekezeke Mesiya Mulungu. Ndipempherera msonkhano wa Mulungu wathu chiyambi ngakhalenso chitsiritsiro. Inuyo mukapezeke Nkosi Mzimu Woyera. Kadalitseni atsogoleri wonse achipani chimenechi cha UTM. Kuti akakhale nazo mphamvu zakusaopa kulimbika mtima komanso osakhalanso ndi mantha. Popeza iwo adayikika mosankhidwa ndinu tadzatsogolera mtundu wa Malawi. Pamene Saulo Chilima wachoka pakati pawo, Mulungu wanga ndikudzoza ndi mphamvu ya Mzimu Woyera kwa iwo. Amene adatsala Mulungu tathandizireni pa chilichonse. Popeza kubweranso china choposa ichi chidachitika. Koma Ambuye mwapatse kulimbika mtima kuti asaope. Inuyo Yehova Mulungu muli pakati ndi kutsogolo kwa Malawi. Kuti koposa mtsogoleri amene mudzatipatsa m'dziko la Malawi. Adzakhala panda chiphuphu kakhalenso udani kakhalenso mbanda. Komanso iye adzakhala okuopa inu Mulungu pochita zinthu zopotumikira dziko la Malawi. Mulemekezeke ndinu Mesiya, kalonga wa mtendere, mfumu ya mafumu. Pamene tili pano Ambuye tikukumbukira imfa ya mtsogoleri wa dziko lino, Vice President Dr. Saulo Chilima. Mulemekezeke, mukule Baba. Mu dzina la Yesu Khristu. Dalitsani Malawi, dalitsani chipani cha UTM pamodzi ndi atsogoleri wonse. Ukulu ndi ulemerero ufike kwa inu Mulungu kumwambamwamba. Mtendere, madalitso, chitetezo chifika ku chipani cha UTM. Amen. Manja mwapemphero. Mosataya nthawi mundilole olemekezeka Tumayi Dr. Patricia Kaliati kuti ndiyitane Gogo Senior Chief Chimutu 3 amene achoka kuja kwa Tsabango kuti atilandire pamalo pano. Senior Chief Tsabango. Poyamba tege ulemu waniki yonse ya UTM, a regional governor, a district governor, Machado Council, Machado MP, komanso MP yonse ochita. Ine ndayima pano kuti ndikulandireni, ndipo dziwani kuti pano pamasintha mwalandiridwa ndi manja awiri. Poyambira kwenekwene ndiperekebe pano ku chipani cha UTM poluza mtsogoleri. Pa chimenecho ndifuna ndipepese kuonetsetsadi chifukwa vuto limeneli lidakhudza aliyense. Pachamwambi umatero kuti mtengo ongoka sukhalitsa mkhalango. Pachimenechi ndikufuneni msonkhano wanu wabwino, ndipo masukani mongananena kale kuti kunonso nkwanu ndikudziwa kuti mwabwera zigawo zosiyanasiyana, koma nonsenu mulandiridwa ndi manja awiri. Ineyo ndi mawu amenewa ndibwere pansi. Zikomo. Manja mwagogo pu. Tathokoza kwambiri gogo athu pokutilandira kumalo ano. Dr. Patricia Kaliati, Secretary General ku chipani cha UTM, mzimayi olimba mtima amene savomereza ndipo sadzalola. Ndikupempheni atsogoleri nonse kuchokera kuno kusanja kuti tiyimirire for a moment of silence kulemekeza Dr. Saulo Claus Chilima amene anatisiya pa 10 June muimfa yoopsa kwambiri ya ndege. Ndete tonse tiyimirire for a moment of silence kuti tipereke ulemu ndi mzimu wa Dr. Saulo Chilima udziwe kuti tili pano pamalo ake.
tonse uko tikhale chete, tonse tikhale chete. Zikomo kwambiri. May his soul rest in peace. UDM! UDM! Sokolola tu! Dr. Saulos Chilima! Dr. Chilima! Osa opa! Osa foka! Tilipo kuno kumasintha. Msonkhano tsopano watani wayambika. 111 111 UDM 1 Hakariati 1 yipepelele yipepelele. Zikomo kwambiri Madam Secretary General. Zikomo kwambiri Dr. Patricia Kariati amene muli pamalo ano ngati mlendo wathu wankulu. Mosatawa nthawi mundilole tsopano ndiyambe ndayitana a regional governor athu Chiphaliwali Honorable Rashidi Phiri kuti akulandireni mabwana athu. Zikomo. Maulemu apelekedwa kale. Nkhani yafika kutunda iyi. UDM! Sogololatu! Sogololatu! Osaopa! Osatopa! Olemekezeka. Secretary General, maulemu onse apelekedwa kale. Ine ndikulandireni pano pa Central Region ndi manja awiri ndazanga wose ndi madisi governor wose. Komanso pano pabwera nzanga waku North. Pano ine ndilibe mawu ambiri ndi malankhula ndi anthu awa, koma lero akufuna kuti amve mawu kuchokera kuntunda uku. Olemekezeka anthu anditumawa kuti athokoze, mutanena kuti mgwirizano watha. Anthu akuthokoza. Osafoka. Kachiwiri anthu awa akuthokoza, mutanena kuti pa 17 November tipita ku convention. Anthu akuthokoza awa. Ngati pali anthu ena akunena kuti ayi, ndiyeyo nyumba mwache. Olemekezeka, ife tikulira mpaka na chaka cha 2025 mu September. Tikuziwa report, akatibweresa report labwino, koma sitisiyabe kulira makendulo azawo chabe. Olemekezeka, ndanena kuti ine lero ndilibe mawu. Olemekezeka, mumve isi. Muntu sukwera pasana pang'ona ndikuoloka sinje ujiwa. Ndingochenjeza poti anthu ena inu chimene mukufuna mumalizeso mitunda iyi kuti ilowe m'manda sizitheka.
ndakutchulani mmodzi lero pano ndatopa sopano bwana a publicity secretary achipanichi kumpoto analankhula mawu kunena kuti ana ankango sangalere kambuku UTM. Bwana ndinamvesera kwambiri lero mawanga omaliza ndikhale pansi ndionena kuti sutenga mpini ndikupa siki zimene ili pa chipupa ndekuti chipupacho ugwesa. Olemekezeka ndakhala pasi bwanji ndiziyenda ndanena kuti enayi ndikuonani ndikutchulani koma mitunda iyi Mulungu ndi mzimu wachilima ukwasunga zikomo kwambiri. Manja mwa regional governor athu zikomo kwambiri. Ndi mafuna ndingofusapo Chikangawa ichoke isachoke? Chikangawa ichoke isachoke? Anthu oyipa kwa basi mundilole nthawi ino mundilole ndapemphe olemekezeka MP Mai Chris Kanyacho kuti abwere pamaso pathu atilankhule timve mawu awo. Honorable Chris Kanyacho. Zikomo. UTM. Togolatu. SKC. Yes, SKC. Osatopa. Osafoka. Zikomo. Choyamba ulemu kwa SG, ulemu kwa ma honorables onse achipani chathu cha UTM amene ali pano. Singakwanitsa kupereka ulemu kwa aliyense, koma muchimve mu mtima wanu kuti ulemu ukufikireni. Ineyo ndine Chris Kanyacho, ndine MP wa UTM, ndine leader of UTM in parliament, andi nsimadzi wako maso ndine deputy publicity secretary wachiwiri kwa Njawala. Koma zimene zimandipangisa bize kwambiri ni ntchito ya parliament, fani ntchito ya mabize ndipo yofunika nthawi. Chimene ndabwerera ndichoti ndikudziwitse mtundu wa Malawi. Chifukwa pali anthu ena afuna azisokoneza Malawi kuti mgwirizano udakalipo. Mgwirizano unatha. Monga mmene chipani chathu chinagwirizirana kuti tatuluka mu alliance nkhaniyo ili choncho. Ifeyo ngati UTM ma MP amene amagwira ntchito ndi UTM ndiye amene tinawina pa ticket ya UTM. Tonse tikukwana 9 amene tinachoka kuboma. As UTM in parliament tikukhala mbali ya our opposition. Tikugwira ntchito ngati anthu our opposition.
pasakhala kunamizani kuti ifa UTM tidakagwira ntchito ndi neba ndibodza. Panopa nditchula ma MPs amene ali anachoka ku boma ndikupita ku opposition ngati UTM, ndiwatchula mayina awo kuti ulemu wawo uwafikire, chifukwa anali ndi chisankho kusankha dyera ndikukhala kubona konko. Koma chifukwa amakonda Malawi andi amakonda chipani chawo cha UTM anachokako, nde mayina awo ndizitchula ngati alipo azima. Of course oyambirira ndineyo. But Honorable Steve Mikaya, Honorable Crispin Pande, Honorable Simon Salampula, Honorable Katwafu Gaira, Honorable Kenneth Ndovi, Honorable Kaneka, Honorable Mwishochiri Kuntima, ndi Honorable Arthur Chipungu. Amene wande ma MPs amene tukugwira nawo zikomo amene wande ma MPs amene tukugwira nawo ntchito nde neba kamapanga chipongwe kumayankhula kuti ma MP4 akungozinamiza okha. Anthu fe tukukwana anthu 9 ndipo ena abe adakali kutitsatira. Zikomo kwambiri mzimu wa president wathu Saulos Klaus Chilima use muntendere andi kumene aliko adziwe kuti Amalawi akumulira, ndipo tisapanga zothekera kuti UTM 2025 ikhale mboma. Zikomo kwambiri. Zikomo Honorable MP Mai Chris Kanyaso mbanja Mai Chris Kanyaso. Ana Luwana atu avuta. Ndamva kuti Chanza College Luwana maskulu ose Malawi muno akuti ali ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Madam Secretary General, ndamvanso kuti even kung'ona camp 3/4 ya ng'ona camp akuti saili ndife tomwe kuchakwa kungochita manyazi kuchoka. Madamu UTM ikwapula kukwapulitsitsa. UTM mosataya nthawi zikomo mundilole Madam Secretary General nditane Director of Economics and Planning olemekezeka Msungichipani Hodeka olemekezeka Engineer Newton Kambala kuti atiyankhule. Zikomo. UTM chibagera mwamba ndiona ngati kumukudelera tuku. Chibagera mwamba UTM sogolo lathu osaopa osafoka osatopa. UTM moto. Zikomo kwambiri. Poyamba
ndingonena kuti landirani ulemu wanu ASG amene muli CEO wa chipani chathu chokondeka. Komanso inu wa organizing secretary landirani ulemu wanu. Inu amene munatipempherera landirani ulemu wathu. Komanso ningonena kuti chifukwa cha nthawi all protocol observed. Osayiwala mafumu amene muli pano nanunso mulandire ulemu wanu. Mundilole akuluakulu a UTM kuti ine poyamba ndinene kwa anthu awa kuti UTM singakhale UTM popanda anthu amene muli apa ine. Opanda anthu amene mwabwera kuno pano UTM kulibe. Inu ndino anthu amene mumayipatsa moto UTM kuti ife atsogoleri anu tizilimba mtima chifukwa cha anthu amene mwabwera apa. Tikamati UTM moto timakhala tikukamba chifukwa choti tikuona anthu amene mumasapota UTM amene muli apa. Ndiye ndikamati UTM moto munene molimba mtima kuti UTM moto. UTM moto. UTM moto. Tikutero mpaka na September kachamawa tilowe mboma kuti mzimu wa president wathu Malemu Saulos Chilima use mutendere chifukwa ankafuritsitsa kuti aumbole mtundu wa Malawi. Ntchito imene anatisiyira ife atsogoleri kuno ndiyo tionetsetse kuti zimene amafuna zichitike kuti anthu inu umphawi uchepe. Pano mmene tikunena tikudziwa kuti mukuvutika. Masiku ano tikapita m'mashopu zinthu tikupeza zodula zikapezeka. Tikudziwa kuti mmene tikunena pano mtengo wa chimanga wapitirira kale 40,000 bagi modzi. Asakupezeka eti. Tili ndi anthu mzipatala mogwira ntchito modzipereka koma akusowa zida, akusowa mankhwala oti atithandizire. Chifukwa choti anthu amene akuyendetsa dziko lino ndi anthu amene sakukonda anthu awo. Nchifukwa chake mwamva kwa olemekezeka Kanyaso kuti ife tinaona kuti tikhale mbali imodzi ndi anthu amene akuvutika nchifukwa titachoka ku mgwirizano. Tapanga zimenezo chifukwa timadziwa kuti anthu mukuvutika tifuna kuti tivutikire limodzi. Tili pano chifukwa ife sitikuopa. Tili pano chifukwa sititatope. Tili pano chifukwa sitikufoka. Anthu osaopa inu ndinu anthu amene mukupangitsa kuti ifeso kuno tisafoke komanso tisatope. Nchifukwa chake tikupemphani kuti muyesetse kuti osalekera anzanu nkhani ovota chifukwa chimene chimalepheretsa usintha maboma oyipa ndi mtima osafuna kukhala nawo mbali ovota. Koma kuti September kachamawa tisinthe zinthu tivote tikufunika kukonzekera. Ukonzekera kumeneko kutengeranso kuti tiuzane wina ndi nzake kuti aliyense akhale ndi chiphaso chovotera. Tionetsetse kuti tonse tikalembetse. Kuli nkhani yoti amene alibe chanzika saloledwa kuvota. Ndimafuna kuti tonse tiyesetse pakali pano atsogoleri akuyesetsa kuti zimene zisachitika tikalembetse. Tipeze mwayi olembetsa. Tikumva kuti mukupeza mavuto ambiri kuti mulembetse ku NRB kuti akuthandizeni. Amene mukucherera dramano mutiuze kuti tikuthandizeni. Ine ndinokonzeka kuperekezani ku NRB. Sitikufuna kuti kufuna kumene mukufuna anthu kuti boma lisinthe zinthu ziyambe kuyenda bwino kulephereke chifukwa choti mwalephera kulembetsa mavoti iyayi. Mukayang'anitsitsa mutha kuzindikira kuti munthu wina aliyense m'Malawi muno akulira. Ine mmene mukundioneramu sindine munthu wang'ono ndakhala nthawi yatali dziko lapansi. Masewera ndinapanga kalekale 1999. Lero sindikufuna kupanganso masewera. Ndikunena izi chifukwa chani? Ndikudziwa kuti ife ngati atsogoleri onse amene ali apa
sangakhala atsogoleri opanda anthu owatsatira ngati amene muli apa. Ndikuwuzani nkhani ya munthu wina wake amene anamwalira. Atamwalira pamaliro panabwera mkulu wina wake amene samaoneka ngakhale nthawi imene iyeyo amene omwalirayo amadwala ankafuna magazi, amene anali woti akanatha kupereka magazi anali amalume amene anali kutali, koma atamva kuti bamboyo wamwalira munthu ameneyo anabwera. Atabwera amalira zodabwitsa, ana ang'onoang'ono amene anasiya malemuwa amadabwa kuti odakuluwa ndi ndani, achokera kuti. Powafotokozera kuti amenewa ndi amalume, anaja amadabwa, ndipo akuluakulu anawuza kuti kulira kumeneku mudabwerako chifukwa akuluwa nthawi imene amadwala bambo anu samafuna kubwera pano, anakana opereka magazi. Koma lero abwera chifukwa choti amalume anuwa, abambo anuwa anasiya katundu, anasiya chuma, akutsata chuma kuti akubere ndi chuma. Ndiye ndikufuna ndikupempheni kuti tiyesetse ife a UTM tizindikire anthu amene afuna kuuba ufulu wathu, anthu amene akufuna kuuba chipani cha UTM. Tiyeni tichiteteze chipani, tichisunge, chisakagwira ntchito zongothandiza anthu ochepa kuno ku Malawi, chigwire ntchito yowombola mtundu wa Malawi. Kuli ma project ambiri amene Dr. Chilima ankanena manifesto ya UTM, ma mega farms. Tibagamba zoti tifuna kuti tidzalembe ntchito anthu osachepera 1 million. Zimenezo zalephereka chifukwa choti Dr. Chilima sanapasiwe mpata kuti agwire ntchito. Tikamati mega farm sitimanena 50 hectares ya chimanga imene munthu alima malo amodzi iyayi. Mega farm timanena ulimi weniweni umene mmayikaponso mashini pamalopo kuti mundawo ukhale factory, tiziwonjezera value kuti zinthu zathu tizigulitsa mitengo yabwino, anthu ambiri apeze mwayi wa ntchito. Boma limafunika kuti lipange create environment ya mtundu umenewu imene ingathandizire kuti anthu ma investors, anthu ama business athe kupanga zinthu ngati zimenezo. Zimenezi zalephera, anthu akungotchula za ma mega farms pomwe implementation ikulephera. Anthu mukuona apawa ndi anthu amene mtsogoleri wathu amadziwa ndipo amadalira kuti amuthandiza kupanga implement zinthu ngati zimenezi. Tinagwirizana kale ndi anthu ama business kuti atithandize kupanga implement manifesto ya UTM. Manifesto ikathandiza Malawi. Tigwira ntchito ndi anthu ama business amene angatithandize kuti pange implement zofuna zathu. Anthu ake amene akudziwa, amene amadalira Achilima ndi anthu amene mukuwaona apawa. Tikumva anthu akunena kuti chipani cha UTM chaphwasuka, chagawanikana. Zimenezo sizoona, tili limodzi. Mukuwaona anthu ali apa, palibe amene wachoka apa, amene akupangitsa kuti muziona ngati chipani cha UTM chaphwasuka ndi anthu oti anachoka kalekale, amangotamizira kuti ndi a UTM. Ndikufuna ndikulimbitseni mtima kuti chipani cha UTM chili limodzi, ndipo tigwira ntchito kuti chaka chamawa tipange zimene mtsogoleri wathu Saulos Chilima ankafuna. Ndimafunanso kuti ndinene pano kuti sitisiya kukukumbutsani mpaka na chaka chamawa September kuti tiyesetse kuchita resist ndalama zimene zikugawidwa ndi anthu azipani zina kuti atigawe. Landirani ndalamazo, koma chitani zoyenera kuti zikuthandizeni moyo wanu. Ndalamazo landirani, idyani, koma muyesetse kuonetsetsa kuti mukuteteza chipani cha UTM chimene chili chipani chokhacho chimene chingathandizire kuti chiwombole mtundu wa Malawi. Ndilibe zambiri zonena, ndipereke mwayi kwa anthu ena potengera kuti tayamba msonkhano mochedwa. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni nonse. UTM moto! UTM moto! Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni.
David Newton Kambala manja. Madam Secretary General, anthu aja atamva kuti ife msonkhano yamba unalephereka, wachiwiri talepheranso. Anthu aja amadzuza kuti ife sitipanganso msonkhano. Ndi anthu wainu musanabwere amanena kuti amatinena lelo tabwera amatinena zikomo anthu ake ndi amene wa madamu akuti ifeyo zikomo lowana achinyamata wonse masukulu wonse m'Malawi muno ali kumbuyo kwa UTM, atsogoleri ake ndi amene zivute zitani ife tidzalira mpaka 2025 ngo. Madam Secretary General, mundilole nthawi ino tsopano ikukwera mtunda pang'ono kukubwera nawo campaign director chikukhuluza Honorable Makwenda Chunga, nthawi yanu. What do you UTM osaopa osafoka aluta continua aluta. Anthu akumafunsa kodi aluta continua ndi chani? Ni Chiportuguese chikutanthauza kuti struggle lives on. Mavuto tinawo akumapitirirabe. Aluta continua aluta. Madam Secretary General Honorable Njawala, Treasurer General Madam Muyala, Organizing Secretary Bambo Willet Kalonga, Bambo Kwesi, Mai Makuta, a regional chairman yatu, Bambo Banda, Director of Youth Fredo Penjani Kalua, Bambo Kambala, panoso ndaona lendo amene ndipelekesa ulemu, ndaona Dr. Matthews Mtumbuka alipompa, ndaona Bambo Dr. Daliso Kabambe alipompa. Komanso ndipeleke ulemu kwa neki yose lipompano, parliament yose imene mwayankhula mayikanyaso mahonorable members zikomo chifukwa inu ndalama zochoka kung'ona simnazifune yayi. Abayanga choyambirira nimafuna ndene mawu awo. Tabwera kuno
msonkhano huu mutu wake akuti Memorial Rally Masintha Ground. Tabwera kuno kuzakupepesani chifukwa choluza mtsogoleri wathu. Choyamba tidayamba kuluza loya wathu amene mathandizana nafe Lafu Kasambala anakafera ku rumu pamene zimene zodabwisa kwambiri. Mopitiriza tidaluza Bambo Lucius Banda amene anali campaign director ku chipani chathu. Koma chodandaulisa kwambiri tidaluza mtsogoleri wathu Bambo Chilima. Abiyeni yonse kuti anali wokha mgalimoto, anali ndi Maisha ni Umuruzi, Lucas Kapeni, Chisomo Chimaneni, Daniel Kanyemba, Owen Sambalopa, Major Aidin, Flora Selemani ndi Bambo Lapken. Anthu amenewa amapita kumaliro kunkhatabe kumaliro Lafu Kasambala. Adakwera ndege yomweyo inachokera ku Zuzu kukamsiya Lafu Kasambala kubwera kuno. Bwana president wathu ananyamuka ndege yomweyo kupita ku Zuzu. Koma masoka ndiro ndege imene inachoka ku Zuzu kumamawa kumene kunali chifunga chachikulu kumamawa kuzamtenga president wathu kuno. Koma 10 o'clock tidamva kuti ndege yasowa. Ndiye ndikufuseni simnamve tena kuti ndege yasowa? Munamva. 10 o'clock ndege yasowa tidamva kuti ndikamati 10 o'clock muziti kuti 10:30 mudamva kuti ndege yafufuzidwa. 11:30 mudamva kuti ndege yafufuzidwa. 12:30 mudamva kuti ndege yafufuzidwa. 1:30 mudamva kuti yafufuzidwa. 2:30 mudamva yafufuzidwa. 3:30 mudamva yafufuzidwa. Abale mzikhala chisoni kubereka nkumozi. Imakanika wimi basi yeniyeni munthu wamwalira anthu amachita kuthamangirapo. Nanga kuli bwanji the state vice president waziko. Zona zimenezo. So akuti mukambe akuti ife dali konko kuchikangawa tikuyankha dali konko. Tidafika kumeneko zuwa likulowa. Koma tidayenda nthawi yochepa tikulandira ma orders kuti siyani kufuna ndege mukagone. Akulu biyeni wanu adafa imfa yowawa. Ndibwerezenso. Akulu biyeni wanu adafa imfa yowawa. Ndege idagwa ripoti limene latuluka zana akuti idasowa pasi 10 idagwa pasi 10. Koma mwana wa munthu adakhala kunkhalango usiku wonse mpaka na mawa. Mwasoka liro ndege imene adakwera biyeni idamvula zovala. Mwasoka ndiro ndege adakwira mwa biyeni idamvula sabato. Mwasoka ndiro ndege imene biyeni idamvula sokosi. Akulu kubereka nkumozi. Tidamva kuti akuti ndege ija yagwa mchifunga. Sada tiuze kuti ndege yabwera ku Zuzu ayibweza pita ku Lilongwe. Kalipoti kabwera zulo kalipoti aka ife sitikukalola iyayi. Ndibwerezenso. Ripoti iyi ife sitikuyilola. Ndipo ngati kuli ripoti imene yabweresa mpungwe kwambiri ife tikuti ripoti iyi tikuyikana. Tidamva kuti
akuti ndege yagwa mchifunga, koma akuti ndege kuzuzu sidafike. Ndege idanyamuka idasungulira kungumango enda ngati momwe imayendera njoka mmalo kuti ende ipite kunzuzu straight. Akuluakulu lero ndimafuna ndiyankhule ndi boma, ndimafuna mukhale chete. Zimene ndifuna ndiyankhule ndi boma, ndimafuna ndipange address the president of this country. Ndifuna ndiyankhule ndi boma. Kumene aliko ndifuna ndiyankhule ndi president. Ndi president wanga by the views of the constitution. He is our president wa dziko la Malawi. Ndimafuna kuti ndiyankhule ndi president ngati ali tata ali bambo ali kholo wathu tonse Malawi muno. Uyu munthu ali apa uyu achakwera akakhala chete amati ndaluza mng'ono wanga, ndaluza m'bale wanga, ndaluza nzanga adapita. Saulo Chilima adakhala ndi achakwera ku khoti limodzi. Musapange comment because the message ipita kutali kwa akuluakulu. Saulo Chilima adakhala ndi achakwera limodzi ku khoti. Saulo Chilima adayenda limodzi ma demonstration ndi the president of this country. Saulo Chilima adapita ku khoti limodzi munthu ali apayo ndi bwana president. Amadyera limodzi amakhalira limodzi. Adakawina limodzi mlandu ku khoti, adakakhaso limodzi ndi kuwinaso limodzi boma la Malawi, wina kukhala president wina vice president. Saulo Chilima ndi munthu umeneyo adapangisa kuti boma ili lisinthidwe fika siku la lero. Uyu ali apayo, this man here, I'm sending this message to the government. Saulo Chilima will never be forgotten in the history of this country. Munthu uyu tidasupulidwa polakika, tikakhala m'manyumba timaona ngati wapita kundilande ku ghetto abweraso. Tikakhala timangoti wapita ku Chitipa ku Kameme, Saulos will be back, but Saulos is gone for good. Spirit ya Saulo Chilima ikhale mwa inu nonsenu muli apano. Spirit yosaopa. No matter what, kungakhale bwanji, how long it can take, do not fear anyone. Ndati ndikuyankhula kuboma, ndikuyankhula kwa president. Bwana president of the Republic of Malawi, nimafuna tikupempheni bwana kumene muliko, mutikhazikitsire commission of inquiry. Tikamani commission of inquiry, ndi president yokha amasankha commission, amakhazikitsa commission of inquiry. Bwana president, mukamandiona m'maso mwanga ndikupempha nzanu uyu mwana wanu tikufuna commission of inquiry. Commission of inquiry iyi ikhale choncho Mr. President. Yoyambirira ndi office yanu bwana kukhala mu commission of inquiry. Yachiwiri ikakhale office of the chief justice Mzikamanda. Yachitatu ikakhale parliament. Ku parliament kumakhala makomiti osiyana-siyana. Komiti yoona za nyengo, chairman wake ona Bushilenga. Komiti yoona za malamulo, legal affairs committee. Komiti timati defense ya defense. Komiti yoona za ngozi. Makomiti amenewo akakhale nkati. Mr. President, tikupempha zipani zonse asogolere akhale mu committee of inquiry. Tikupempha mukomiti imeneyi mukakhale Law Society of Malawi. Tikupempha mukomiti imeneyi pawonse anthu amene amwalira akhale ndi representation ya family yumozi kuchoka kubanja. Tikupempha mukomiti imeneyi mukakhalenso maloya aliyense wakubanja. Mukomiti imeneyi mukakhale faith leaders ngati Saulo Chilima nali akatolika atipasa kandi Bishop Mtumbuka akhala mukomiti imeneyi. Ngati aidine nali Islamu atipasa Shehe Sosola akhala mukomiti imeneyi. Komiti tifuna ikhale komiti imene ikakhala pasi bwana president abwera kwa inu kuzakuza nikuti bwana tapeza zakuti, therefore bwana president we are advising you chakuti. Komiti imeneyi ikatisankhire kampani imene zafufuze za ndege ku Malawi ya German.
no ndayankhula mawu amenewa wina azikati ndanyoza munthu pano. Ife tikulira tikufuna commission of inquiry, your excellency. You are the president of this country. By the wish of constitution, inuyo bwana mukhoza kusanga committee of inquiry imene. Nthawi nake ndali ku South Africa, ndili ku sukulu kale kunali committee ina yake ya inquiry angaitcha kuti Truth and Reconciliation. Pamenepo chairman wao anali Desmond Tutu. Koma inatha bwino ndi zimene tikufuna ife chifukwa mwatidula mutu mwatisupula pola kuika. Tasupulidwa pola kuika tikumva kuwawa kumeneko siku pafupi. Lero nafuna ndiyankhule mawu amenewa ngati national campaign director, ngati campaign director wathu. Kodi itu ndine campaign director kukongeresi wangati ine campaign kulibe aliko angapezeka kukongeresi campaign director ngati ine. Chifukwa cha nthawi ndisanzike Madamu Secretary General, ndikuthokozeni Bambo Kambala ndi nonse chifukwa chopanga gadi chipanichi mwachipanga gadi nthawi ya mavuto pamene tikumana ndi zambiri. Lelo sawakanika ndege yatipera chilima. Yosefe watu analota loto ena nalidenga kati yakwanisa. Lelo sawakanika ndege yatipera chilima. Amaona ngada dimaliza, amaona ngada tana na pe, amaona ngada di finisha. UTM makina hii, amaona ngada di maliza, amaona ngada tana na pe, amaona ngada di finisha. UTM makina hii. Yosefe watu analoda lodo wena nalidenga kadi yakwanisa. Lelo sawakanika ndege yatenga chilima. Halipange tikoli liziko mainu ni malodo wake anala chilima. Fedelesa akale wotika mtengo ni malodo wake anala chilima. Atikoto watu azilandira kangatepe ni malodo wake anala chilima. Amaona ngada tana na pe, amaona ngada di maliza, amaona ngada di finisha. UTM makina hiyo, amaona ngada di maliza, amaona ngada tana na pe, amaona ngada di finisha. UTM makina hiyo.
Achinyamata mulipo? Manja mwamba achinyamata. UTM nthawi ino tsopano achinyamata konsekani chifukwa amene akubwera pano tsopano ndi director of youth Fredo Kaluwa. Nthawi yanu. wa osaopa osafoka osaopa osafoka. Ulemu kwa bana meschi ndi leadership yose. Tauzidwa kuti maulemu aperekedwa kale ndeti sachedwe ndi maulemu. Bagiri Muluzi, president opuma. Timveserane eti. President wakale Bagiri Muluzi. Osati Bagiri Muluzi TV, right? Dana za TV ne? Ndali president odani opuma. Ananena mawu. Ananena kuti Amalawi maiwala nsanga. Mwakumbukira mawu amenaja? Zambiri zimachitika mundalezi. Andale ambiri amakhala mmutu mwaonena kuti Amalawi timaiwala chani sanga. 10 Junicha ena akeso akumayankhula moti nyoza kwambiri a UTM tikamapanga za SKC chifukwa choti mmutu mwaomo akuti Amalawi timaiwala chani sanga. Tiwala sitiwala. Tiwala sitiwala. IMCP azimva mwamva tete. Tiwala sitiwala. Osaopa. Osafoka. Aluta continue aluta. Tiwala sitiwala. Kumalawi kuno kale kunali president Kamuzupanda tikukumbukira eti. Anali president wa chipani chanji. Tachichulani anali president wa chipani chanji. Pano pati zinena kuti osaopa ndiye muzopa kuchula. Anali president wa chani. Anali president wa MCP eti. SKC anali president wa cha. Anali wa UTM eti. Kumalawi kuli Kamuzu Day holiday sichoncho. Anthu tikamasangalala Kamuzu Day tikamapanga za Kamuzu Day IMCP timanyoza fe. Tinamba ta nyoza Kamuzu nthawi ya Kamuzu Day. Ndi chifukwa chani fe tikamapanga za SKC IMCP ukangopanga rest in peace akwamba kutukwana. Chifukwa chani? Osaopa. Osaopa. Aluta continue aluta. Aluta continue aluta. Ndendi kuuzeni ka story. History yanga pang'ono. Nali ndagogo anga. Dzina wanala Fred Squese. Ma 80s. Anala PS. Mboma. Tamvana dete. Linali boma la chani limende. Linali bomba la chani. President anali ndani. Anali Kamuzu eti. Agogo anga Fred Squese. Timvanetu. Anala PS. Anapezikoda asowa sakuoneka. A Fred Squese sakuoneka. Asista awo anapita kufufuza Fred Squese sakuoneka. Zawo anauza kuti musavutike ndizofufuzazi. Anayika chidramu cha asidi. Tukumvana tete? Anayika mu dramu yachani ya asidi. Mpaka leloli sitimaziwa kumene agogo wanga Fred Squese anagona. Titose tete? Mukundimva bwino? Kuchitipa kuli mandazi gogo osiyana anayikidwa line pa Fred Squese linadumphapo kwina kono kumapitiriza. Mpaka leloli banja la Fred Squese samaziwa kuti bambo awo anayikidwa kuti. Osaopa. Koma ikabwera tsiku la Kamuzu Day munatona ife tikutukwana? Munatona tikunyanyala? Chifukwa chani ife tikapanga za SKC IMCP amafuna azititupya.
Osaopa. Osaopa. Aluta continue aluta. Ndenda zina loyamba naye ndani? Ine dzina langa nda? Nde mwauza kuti Fred Sikwese uja watulukira pa Masintha. Ndikufuna justice yanga. Ana anga akaone kumene ndinagona. Osaopa. Osaopa. Ndikuneneranji history hii. Manyumbamu muli mabanja ambirimbiri okuti mukakamba za MCP, mukakamba za Kamuzu timalira koma sitimaonetsa yaye. Ambiri inu Kamuzu simamumuziwa. Pamene ambiri first KC dzanali wamwalira dzanali mufuna muzitikaniza kuti yaye musalire SKC mukulira kwambiri. Pali chilungamo chinecho? Pali chilungamo? Ndeno message kwa MCP timvani hapa. Ambiri akumathawa sakumachula. Ndaona ka list kena kakati ka ndi list ya anthu oti kayopanga chani mwina ndi social media. Wakufa saziwika tamvana te? Wakufa chani? Komanso inu makamaka youth tizizowa kumene tikuchokera kuti timvesese za pamene tili kuti tipange zisankho za kumene tikutani tikupita. Osaopa. Osaopa. Nde ena akamandiuza kuti ate ayambisa ka propaganda kumanena kuti chifukwa chokuti UTM ngati movement imatsatira kwambiri ndi achinyamata ndakumanena kuti Alfredo usamakhale ngati nyamata wena aliyense ndo UTM. Tinanenapo kuti nyamata aliyense ndo UTM. Tinanenapo kuti nyamata aliyense ndo UTM. Ndebwezi tikupanga kampeni kodola aliyense amene amakhulupirira Mulungu osakalowa kumwamba. Okhulupirira Mulungu onse otchula Yesu osakalowa kumwamba. Ndine mfano organizer. Shame on you. Shame on you. Tukwauza kuti chani awa? Shame on you. Aliyense omatukwana tikakhala kuti tikumulira SKC tikumuuza kuti chani? Shame on you. Ndine mfano organizer waji. Fisi ndi fisi. Fisi ndi chani? Kayachoke phiri la Mulanje apite la Chikangawa ndi chani be? Fisi ndi fisi. Chaka cha mawa akamba kale zolengeza. Zolembesa. Chaka cha mawa kuyambira panopa tikuyena tilembese kulembesa pali patatu. Kulembesa NRB, kulembesa za membership ya chipani chathu cha UTM, komanso za meki zikayamba tonse tikuyena tikalembese. Sindikuyena kubwereza nkhani yolembesa. Koma chonde ndikupempheni musaopsezedwe kaya kuti ena akamapha kaya amatani osaopa. Dziko ili ndi la Mulungu tamvana tweti. Dziko ndi la ndanili. Dziko ndi la ndanili la Mulungu tamvana tweti. Osaopa. Osafoka. Pempho kwa atsogolera UTM. Ife ngati anyamata tikudziwa kuti kukubwera convention. Sichoncho kubwera convention ireti. Tikudikira kuti ikatha convention tidzakhala ndi mtsogoleri sichoncho. Tikufuna mtsogoleri otani? Ife tikufuna mtsogoleri wokuti azitha kumuyang'ana Satana m'maso. Ndikumuwuza kuti bondo lililonse lizagwada. Lilime lililonse lizavomereza kuti Malawi ndi dziko la Mulungu. Tamvana tweti. Sitikufuna mtsogoleri wopa. Kama jeketi akangofuna jeketi mtsogoleri wathawa. Tufuna zimenezo. Tikamati osaopa, osatopa, osafoka. We mean it. Titose tweti. Aluta continue aluta. Aluta continue aluta. Ndamanduza kuti yayi mukapita kulilongweko kulibe anyamata ambiri amakonda.
Osaopa. Osaopa. Aluta continue aluta. Aluta continue aluta. Ndamba nduzoti yayi. Kulilongweku youth ambiri ndi MCP fajo youth ya kulilongwe makondo panga za mitundu. Abana mafika mpotse santima Futo la nundi ciani Payere payerore cinto yanga ite Komarelo di kumasulani ba Amugu yendera cikari moto jamboka Amugu kona cinyama jabino Mapene fidi kaya mari mala wante Ilololo kutamutaya Koma wanafeti katiki banga gate Nikule taya tiwa nenge gati watu Tima wanu umayamba kukwateka Kodi ndichani chome Aluta continue aluka. Tukozo di shame on you, wait. Tukozo di jani? Ndeno. Za mitundu. Akuti youth ya kulilongwe, youth ya Central Region, imango panga za MCP fwaje kuti ni za mtundu. Ndene nauzo tisizoona. Alipo apa amene amapita kuchipatala, kukanena kuti ayayi, ndifuna ndione nesi wakwathu. Alipo anapita ku skulu kwasiyana ake ndifuna ophunzitsana anga ndi ahedi akhala kwathu. Alipo anapita ku nsika pakati ndifuna great tomato ko anyezi koma ogulitsa akhale wakwathu. Alipo amene anganoti ndifuna telala ndisokere koma ndifuna telala wakwathu. Timaona luso date. Timaona kuthekera date. Malawi generation yathu, youth yathu, tiziona kuthekera sichoncho eti. Tiziona maluso amene nzathu ali nawo sichoncho eti. Aluta continue aluta. Ndine fano organizer. Ziko mukwambiri. Manja Mafredo. Chipakela pamamba. Chipakela pamamba huko. Aliyense chipakela pamamba. UDM. Osaopa. Osatopa. Dr. Chilima. UDM moto. Ngata kufuna kutipa atipe tonse pano. Madam SG. Nthawido mundilole aliyense mayi nzibambo mwana nyamata amakhala ndi kholo tikufaneti ndeifeso tili ndi kholo lathu mayi ane nyadani makuta m'manja mwawo madam. UDM SKC Osaopa Osafoga SKC ule mwanu Madam Secretary General amene muli SCO wa chipani chathu komanso organizing secretary Bambo Wile Tikalonga mlande ule mwanu komanso APS athu Bambo Felix Njawala ule mwanu ni komiti yonse ya Central Committee komanso ANEC members nonse regional governor ni timu yani yonse ya region district governor Malowano
ndi komiti yanu ya district kawakosese governor ndi komiti yonse ya constituency maeliya onse ozungulira pano komanso abusa athu anatipempherera ulemu wanu. Ine m'malo mwa nthawi lero anthu akufuna sekretary atalankhula pati pano. Felix Njawala atalankhula pati. Ine chimene ndalankhulira pano ndimafuna ndikuthokozeni nonse anyamata mambwera pano. Chifukwa kuno kuli Lilongwe kuli mpira ku Bingu Stadium. Ndiye dzulo komiti ya nzathu ija agula matikiti zisanaoneke yaulere. Agawira anyamata mbiri bangogawa tiye mupita kumpira musapite kunse. Kuti lero anyamata kupezeka pano chonchi mene mulilimu ineni kuthokozeni kwambiri athu achigawo chapakati. Mawu ena amene ninganene ine ndionena kuti osewa akuti anyamata chipani cha UTM cha anyamata nzona adi cha anyamata chimenechi. Ife tilipo makolo azimayi anawo sachita bwino ngati ife sitauza chochita. Tenti saopa ni ana athu tiwauze kuti kodi mumbuyo muzipani zimachita chani. Ifeyo anthu a UTM tikulira Dr. Saulos Chilima. Dr. Saulos Chilima waphunzitsa achinyamata ambiri mdziko muno. Ndipo munthu aliyense akakhala pa msonkhano wake ngati pano ndiye kuti titha kukumbukira osaopa osafoka nikukumbukira miyambi ya Dr. Saulos Chilima. Zimene zija zizibwera mutu mwathu nthawi zonse kuti kodi UTM nikuyitsata chifukwa chake nchiyani. Yosanena zinthu zabodza. Ife Dr. Saulos Chilima yatipweteka yatiwononga chifukwa chake wina aliyense olankhula pano akutililitsa. Ifeyo ngati a UTM, ifeyo ngati amayi a UTM tidzalira misozi ya Dr. Saulos Chilima mpaka moyo wathu wonse. Munthu amene anatha kusifitsa ndale muno Malawi, anthu ndale kale msonkhano wa chipani sumakhala ngati mmene ulili musanja. Kumwamba kwa dengaku timavundikira mphasa ndunama ine. Dr. Saulos Chilima adapangitsa atolankhani kuti azibwera pa msonkhano wa chipani. Zonsezi sizimachitika iyayi. Nimalikuuzeni izi azimayi nonse mwabwera pano. Atolankhani mwabwera pano. Mukaona azimayi akuvina pa msonkhano wa boma, azimayi avala salu za UTM, mudziwe kuti sa azimayi. Kodi mudziwira kuti sa UTM mudziwira chiyani? Mwaona atsogoleri a UTM ali apa atayekera amayi tayimira nonse ali John apo. Ang'oma muli apa tayimira nang'oma. Mukapeza gulu ili palibe likuvina kumene kuja inuyo musaganize kuti kuli UTM koma amene aja salu zawo wangu wapfekera pa msewu kuti azivina kumene kuja. Ifeyo tikati UTM timakhala ni ng'oma pamene tikuvina timakhala ni ng'oma. Osamaona wanthu osawongoma akungovina chifukwa chonena kuti angopatsa ma t-shirt angopatsa azimayi salu kuti liyeni nkavina. Ife sitile Hobe izi mmazonako kuboma kuja zivina. Ndaona kuti atolankhani nthawi zonse mumafunsa kuti kodi bwanji kwina kuja kumakhala azimayi kumakhala uniform yotere azimayi ake si awayi azimayi ake si a UTM ayi ndi anthu oti angowatenga pa msewu kuti liyeni mkavinewu. Ife sife anthu otengeka. Komanso ndikuwuzeni ena amene muli kumaofesi kumeneko muli kumene kuja chifukwa cha UTM muli kumene kuja chifukwa cha ife. Mukayamba kutukwana ngati mmene mutukwaniramo musakothawira inuyo. Mukayamba kutukwana ma social media inuyo muluchitudziwa kuti muli kumene kuja chifukwa cha UTM inuyo muona zoopsa ndi UTM. Ife ndikuwuzeni edaka UTM ndife tili panofe UTM ili ndi aliyense apa aliyense amene ali pano ndife ani ake a UTM. M'malo mwa nthawi ineyo ndikuthokozeni kwambiri chifukwa matikiti yanagulidwa dzulo sindimembekeza kuti anyamata angabwerera pa chochiya kwathu kubwandiyo kugulidwa matikiti osati masewera.
ndikuthokozeni kwambiri, simunatengeka nyamata inu azimayi, simunatengeke. Zikomo manja mwa director, national director of women manja mwawo nkhani chatoyamba kusintha tsopano ikunkayikelekela ikunkayikwela mtunda mukuiona koma UTM mulipo pano 111 UTM 1 ipepelele ipepelele. Eba kungomba UTM Pasa, iwe usapase ni pasa. Ndimafuna kuti apatitere chikangawa idziwe kuti ngatipe idzatipaso ndife tomwe sitidzaopa kulibe kuopsezana chifukwa Madam Secretary General UTM ndi yakhalapa iyi osati ina ijala iyi tikumvaneti zikomo nthawi ija nkhani je kukwera mtunda ndatelo Dr. Saulos Claus Chilima mzimu wako zipitirabe kuusa mumtendere ndi anthu ena aja anamwalira mundegeja mu nthawi ino mundilole kuti ndipemphe mneneri wa chipani cha UTM Honorable Felix Njawala kuti atiyankhule nthawi yamu. Honorable Felix. Wenda ndi walakwa, wenda wasalakwa, oyesa kufula, kupemba nuchifundo. Sabisa kope vani kulira kwawo, sabisa kope vani iba, tulikana ngomba kulira kwawo. Oti wena amango pepa, osalakwa, tanana. Chika wenga chouma tima pamutu koma ngali boma lichimweze. Yes, Totode. UTM sindikumva iyayi. UTM bora pamenepo. UTM Sokola tu! Sokola tu! Sokola tu! Dr. Saulos Chilima! Dr. Saulos Chilima! Zikomo kwambiri. Maulemu aperekedwa kale, nthawi ikupita, koma ndipereke ulemu umodzi kwa Madam SG Dr. Patricia Kaliati, mai athu, mlandire ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa atsogoleri onse amene muli pano,
komanso achinyamata makolo amene muli apa mulandire ulemu wanu. Lero ndimafuna pano tiyipatse moto. Tumvana tweti? Lero tiyipatse moto. Chifukwa chiyani? Malo ano pa 22 July 2018 Dr. Chilima anayimapo. Malo ano 2018 ndi pamene mawu onena kuti osaopa, osatopa, osafowoka anayambira. Malo ake ati kodi? Ano! Mmene ankanena kuti osaopa, ena ankakayikira. Koma Dr. Chilima anabereka ana. Ana ake ndife tili pati kodi? Timaopa ife? Mumaopa inu? Amaopa awawa? Ife sitimaopa ya. Ananena mawu, ndiye anatiuza kunena kuti dziko lino ndi dziko lathu. Wina aliyense dziko lindi lake. Tikamakhala aliyense adzikhala nkumadziwa kuti ndi Malawi. Asamaope. Komanso akamapanga zinthu asamaope. Akapanga zinthu zikakhala sizikuyenda osamafowoka. Lero Dr. Chilima apita, ife tili pano ngati UTM. Chipani ichi sichikutha. Sititani kodi? Sitifowoka. Ndimafuna ndinene, Dr. Chilima amadziwika ngati munthu wokonda miyambi. Mwambi woyamba ananena pano. Ndiye ndimafuna ndikukumbutseni kuti pa 22 July 2018 adanena kuti chani. Ndiye ndikati mwambiwu adatere mudzili chani? Tikumvana twete? Mwambiwu adatere. Ananena kuti mbewa yapa mpani simaopa moto. Amalawi tili pa mpani. Amalawi akuvutika. Mawu awatu ndi Achilima. Ndiyeno ife tisaope. Chifukwa choti ovutikawo ndi ndani kodi? Ndi ifeyo. Ndiye nthawi imeneyo adayimba nyimbo. So chembezi adayimba nyimbo pano. Ananena kuti Amalawi tatopa. Ndiye anayimba nyimbo. Okuba toto. Okuba toto. Okuba toto. Okuba toto. Okupa toto. Okupa toto. Ankhanza toto. Ankhanza toto. Amalawi takana. Mwayikumbukireti? Kodi mesa nsonkhano tukumbukira Dr. Chilima. Ndiye ndifuna ndikubwezereni masintha 2018 zimene Dr. Chilima adanena. Adatipatsa mawu awiri. Mawu ena ochokera m'Baibulo, mawu ena anali ochokera mu Korani. Mawu a m'Baibulo anali ochokera pa Mateyu chapter 11 verse ya 12. Mukawerenga nokha. Komanso ananena kuti sura 53:39 nkhani zake zikukamba zofanana. Akunena kuti pamene anthu muli pa nkhondo osamaopa komanso osamatani kodi? Osamatopa. Ndiye adapitiriza kunena mawu. Nthawi imeneyo kunali kukumamveka mawu anzathu a DPP. Amanena kuti ife ndi system sitingaluze chisankho. Ndiye Achilima ananena kuti mawu ameneyo musadzanenenso. Chisankho chimene chikubwera chimutani kodi? Muluza. 2020 sanaluze chisankho. Ndiye mawu omwe aja akumayankhulidwanso lero. Akuti boma ndiliti kodi? Ndiye amati mufune musafune boma ndiliti kodi? Muulamuliro wa democracy boma amakhala anthu muli apano. Boma amakhala anthu amene mukundionera. Ngati anthu simukufuna boma limatani kodi? Zinthu zikamadula mtengo boma limatani kodi? Boma likamapanga nkhanza limatani kodi? Ndiye mawu kuti boma ndi lomweli adanenanso anzathu ena kumbuyo. Koma lero ali kunja kwa chani kodi? Kwa boma. Ndikunena atu zimene ankanena Chilima eti. Ndiye adapitiriza kunena kuti pano pa Central Region anthu amalima, amakonda ulimi. Fertilizer akakwera mtengo anthu amadana nalo bomalo. Ndipo boma limatani kodi? Limapita.
lero fertilizer akuchipa eti akuchipa ndeti dzinenabe kuti boma ndilomweri ngati tiyeni tiadikire anthu chaka chamawa mseptemba adzatani kodi adzayankhula. biyeni adayankhula mawu kunena kuti chipani cha UTM chidzakhalapo mpaka kalekale ngakhale ine nditapita. lero biyeni apita, ndikufuna ndikupempheni abale anga muli apa, atsogoleri muli kumbuyoko, tiyeni chipani ichi chipitirire. Anyamata achinyamata kunayankhulidwa mawu ndi Dr. Mtumbuka, a Bishop Mtumbuka kumpoto uku kunena kuti akuti ino ndi nthawi amakayankhula ndi anyamata akatolika, akuti ino ndi nthawi yokuti anyamata musamango yankhula, musamango khala pa Facebook, musamango khala pa WhatsApp, musamango yankhula muli mmalo mmene mulimo. Dzukani tsopano, osaopa iyayi, dzukani mutenge nawo gawo kuti ino ndale zimene mukufuna zichitike. Akuti osamango dandaula kuti boma sili kuyenda bwino pamene inu simukutenga chani kodi, simukutenga gawo. Ndifuna ndithokoze onse amene akubwera ku UTM kuti tigwire ntchito limodzi. Dikirani kaye mtunda ndi wautali, pepani. Ndifuna ndithokoze onse amene akubwera ku chipani cha UTM kuti tigwire limodzi ntchito. Ntchito iyi ndi yambiri koma tikachulukapo ntchito iyi ikhala yotani kodi, yochepa. Anzanga nonse amene mukufuna kuti zinthu ziziyenda bwino, tiyeni tonse tigwire ntchito, tiyeni tilowe mchipani cha UTM. UTM ili ndi masomphenya amene Dr. Chilima adatisiyira. Mumadziwa Dr. Chilima ndi amene adakamba nkhani yonena kuti amafuna kunena kuti anyamata adzikhala pa ntchito. Masomphenya amene aja akamuzunso adali nawo. Ndifuna ndiyankhule izi anzanga ku Central Region kunena kuti masomphenya amene amanena Dr. Chilima aja amene amera tsopano ku chipani cha UTM, masomphenya amene aja Dr. Kamuzubanda adali nawo. Ndi chifukwa chake nyamata amati akamamaliza sukulu amakhala kuti ntchito yapezeka kale. Ndi chifukwa chake amati akamayankhula amanena kuti ndikufuna anthu anga asamasowe chakudya. Dr. Chilima ananena kuti chani, akufuna anthu tizidya katatu pa tsiku. Lero sizinateke, mukudziwa chifukwa chani? Chifukwa chokuti Achilima anatengedwa nkuyikidwa pakona. Kodi munthu akakhala pakona amagwira ntchito ngati? Munthu akakhala pakona amagwira ntchito? Ayi, sizingateke. Anakhala pakona, tonse tinamva kuchotsedwa ntchito zawo, musagwirenso ntchito, nakhala ma reforms amene anapanga si chachilendotu. Ma reforms amene aja nkuyendetsa kwabwino kwa dziko, anayankhula mawu ameneyo pano pa masintha. Adanena kuti kusintha boma kapena kusintha chipani kokha dziko silingayende bwino, pofunikanso kusintha kayendetsedwe kabomalo. Ndi anapanga ma reforms aja kuti boma lidziyenda bwino. Ma reforms ajatu ali ukuku ku UTM. Ndifuna ndikutsimikizireni chipani cha UTM 2025 chikupatsani mtsogoleri. 2025 chikapezeka pa ballot paper. Convention yathu imene tikupanga tikusankhirani mtsogoleri amene atatenge dziko lino kulichotsa pa mavuto amene lili kulipititsa patsogolo. Tipanga ife zimenezo, anthu ake ndife tili kutsogoloko. Ma delegates athu onse taawuza asankhe munthu amene angatukule dziko lino la Malawi. Zimenezo ndi zimene titapange ife. Ndipo ndikutsimikizireni muchandanenera kumzuzu kunena kuti chipani munthu sangachisinthe, koma chipani chimasintha ndani kodi? Munthu akhoza kukhala mbusa, koma na chipanicho ngati chili cha nkhanza, mbusa akhozanso kuyamba nkhanza. Chifukwa chokuti chipani chimasintha ndani kodi? Munthu samasintha chani? Chipani. UTM munthu atakhala onena kuti iyeyo mwina ndi wakhalidwe loyipa, akabwera kunotu timamusintha. Mwaonapo wakhalidwe loyipa? Mwaonapo wina wake akukayikitsani apa? Imeneyo ndiye UTM imene Dr. Chilima aitani kodi? Aisiya. Ine sinafune kuyankhula zambiri ayi. Nimafuna zambiri ayankhule Madam SG. Koma naona kuti ndikupatseni moni. Chifukwa chonena kuti mwambi wake Achilima akadapereka uwu. Amanena kuti nkhuku ya wana sitopa nkukukuza. Mudzimasulira nokha. At times amayesera kumasulira mwambi umene ndinanena kumpoto, ndi amaomasulira mmene akufunira. Ndi anandifunsa kuti ndi umasulire. Kodi Achilima akanena mwambi amafunsidwa kuti amasulire ngati? Ndi inenso musamandifunse. Ndidzingonena mwambi nokha muzitani kodi? Mudzimasulira.
masomphenya a Dr. Chilima anali ofuna kuona dziko limene wina aliyense ndi Mmalawi mosasankhana mitundu. Sanafune kuti tidzoonana ngati wina ndi Mtumbuka, wina Mlomwe, wina Mchewa, wina Ngoni. Ayi, amafuna tonsefe tidzikhala Amalawi amodzi. Pali anthu ena Mmalawi muno alibe mtundu. Kodi tikapanga ndale zosankhana mitundu, amene walowera kuti? Achilima nchifukwa amanena kuti tisasankhane mitundu, nchifukwa akapita kwina kulikonse amalandiridwa. Zimenezo atisira mu UTM. Apa pali akumpoto, apa pali akumwera, apa pali achigawo chapakati. Amene ayankhula pano ena ndi akuno ku chigawo chapakati, ena amene ayankhula pano amakwenda ndi akumpoto. Ine ndikuyankhula ndi wakumwera, kusonyeza kuti chipani ichi nchawina aliyense. Alipo apa ochoka chigawo chakummawa, alipo mpano. UTM ndi chipani chapena paliponse. Anyamata inu dzukani, ndikufuna ndiyankhule mawu omaliza Madam SG, kunena kuti ngati simudzuka, ngati simutenga mbali, ngati simulowa ku chipani cha UTM, zinthu mdziko muno zipitirira kuvuta. Chipani ichi chili ndi masomphenya. Mene ayankhulira a Bishop Mtumbuka kuti aliyense adzuke tsopano, ndimafuna ndikupatseni mwambi wake. Mwambi wake nawu: gule ovina mmatope satulutsa fumbi. Ndiye mukamangovina mmatope, fumbi silitani kodi? Mukamangovina pa Facebook, fumbi silitani? Kalembetseni, tenga nawo ni gawo, kauzeni amayi, kauzeni abambo, anyamata inu uzanani wina ndi nzake kuti zinthu sizikuyenda bwino. Kuti ziyende bwino, chipani chake ndi chiti kodi? Chimenechi cha UTM. Ife tinena kuti zathu tikwaniritsa tokha. Masomphenya a Chilima, masomphenya a UTM tikwaniritsa tokha. Neni mafuna mundithandize kunena mawu awa kuti tikwaniritsa tokha 2025. Tanena ninso, tanena ninso. Kuti tikwaniritse tikuyenera kutani? Tikuyenera kugwirana manja, tikuyenera kuyendera limodzi, tikuyenera kukondana, tisiye nkhwizi ngati atsogoleri. Kumeneko kapangeni maeria, kaonetseseni kuti ena onse amene akufuna kulowa mu chipani alowe mu chipani. Mawu anga otsiriza ndimafuna ndithokoze onse amene mwatithandiza kulira imfa ya Dr. Chilima. Ena achilima sankadziwa, sanakhale nawo pafupi, amangowaona koma alira imfa ya Chilima mmenenso ife talirira. Tikulirabe mpaka lero. Ndipo mmene anenera a director a youth, ife tikhala tikulira imfa imeneyi. Ndi imfa yowawa imene adafa limodzi ndi anthu ena okwana 8. Imfa yopweteka. Imfa iyi amene sadalire ndi mfiti. Imfa iyi amene akudandaula anzake akamalira ndi mfiti. Munthu enieni wanzimu mene amaonekera Dr. Chilima ndi mmene tidawaonera atapanga ngozi. Munthu wina aliyense wanzimu akuyenera kutani kodi? Kulira. Ndiye tithokoze nonse mmene mwalirira Malawi. Tithokoze ulemu wonse umene mwatichitira. Amipingo, dzipani dzina za ndale zimene zalira nafe limodzi, atsogoleri ena andale amene alira nafe limodzi. Tilibe mawu ena aliwonse amene tingakupatsireni, koma kukuthokozani chifukwa cha mtima umene mwationetsera. Ife tidzakukumbukirani mpaka kalekale. Ifetu Dr. Chilima tidzawakumbukira mpaka kalekale, tidzawalira mpaka kalekale. Koma kuwalira kwenikweni ndi chaka cha mawa, September, ndi imeneyo imene wina aliyense akaonetse mkwiyo wache. Kupanda kukavota kuvotera UTM mtsogoleri amene titakupatseni, ndiye kuti kulira kwathu kukhala kwa chani kodi? Kwa chabe. Koma kulira kwenikweni ndi chaka cha mawa. Tikumanena kuti ife tidzabwezera chaka chiti kodi? Cha mawa. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndikuthokozeni, Ambuye akudaliseni. Zikomo. Zikomo manja mwaona bo Felix Njawala kutiswanyira miyambi imene mtate wathu Dr. Saulos Claus Chilima amakonda kutipatsa nthawi zonse. Kodi nanga miyambi imatiphunzitsa chani? Tiyeni tidzizindikira kuti pamwambi uliwonse umakhala ndi ansala yoyenera. Tikumvaneti? Izi zikuchitika chifukwa cha nyengo imene tikudutsa. Amatsutsa kuti lero pa masinta sipadzadzaza, sipanadzadze apa.
ndiye ndimafuna kuti ndikamanena 111 wangauja mudzimenya chipakela mmwamba 111 111 ayi chipakela ndikufuna mmwamba chidzipita mmwamba mbali zonse 111 111 eskesi 1 ipepelele ipepelele zikomo kwambiri nthawi ijatu nkhani je kukwelabe ikunkayikwelelakwelera mmwamba ndiye ine ndili ndi chibwana changa chibosi changa amashini amene amandiuza kuti panga chonchi gwira ntchito chonchi ndiye mashini anga akubwera pano Honorable Willard Kalonga National Organizing Secretary kuti adzayankhule komanso ndi amene adzadzutse a Secretary General a chipani cha UTM. Honorable Cheke, ali gwede, ali cheke, ali gwede, ali cheke, gwede, halo! Mumbaku awa muibaku kweteka mukamali banana yo UTM muimba kuwawa muimba kupweteka mukamali banana yo UTM muimba kuwawa UTM ine ntchito yanga mwamva ndi organizing secretary si choncho oziwa kuyankhula ali kuno ayankhula kale zofunikira koma ndamva kuti ndisanapitirize kuti ndi azusa secretary general pali azimayi achisamba pano atativinirako pang'ono ndipitirize ndi azusa secretary general zikomo
zikomo chaombere mmanja achisamba chaombere mmanja zikomo kwambiri. Ine mawanga mazulo ano ndi ochepa kwambiri, ndithokoze kwambiri a organizing secretary kuno ku Lilongwe kudzera kwa regional governor, mwachita zabwino. Amayi a director of women kuno ku Central Region mwagwira ntchito kwambiri ndi komiti yanu. Anyamata director of youth Aaron ndi gulu lanu mwagwira ntchito yopsa yotamandika. Andi anthu inu simmatopa iya yamakutengani pano kukupitisani kumpoto security zina zonse mukugwira zonsezo tikuziona. Pano pamavuta kuzaza pano kuli butter bullets lero koma sipakuoneka ngatiso kuli game ya butter bullets. Pazaziratu tikuthokozeni kwambiri mosataya nthawi ndikuzusireni na matetule wathu mayi osatopa a secretary general achipani cha UTM mayi Patricia Kaliati. Tatiimbireni nyimbo kumeneko tikuwadikirira mayi wa TN9. Alitenga wina wake kutira yangu tamani pale yangu mazani kumawonera ngari gantemo komandi mboni ya sovuda zija mungu monari mwezi wa muntu ndiwona mwita ungape muntu ungabisibati utayaluka Wamuye wa maritatira aguli konse kumene divina nero wadawulu Erwana funa kode titiwe sewona soka Erikatengo kamono Wako kweta jimodi nare Wana funa kode titiwe sewona soka Tengo kamono Edi mpamo kweta jitenia Wesa Kono mama Are you happy? Are you happy? Kweta toja mama Run Ine nimangofuna mapito okhawo kuti voka ichokere kunoko chikangawa chingavute maka koma bechizatha sikale analipo ena anapanzawo koma nawo anapitaso kale kalelo ngakhale mulimbane ndife koma inu simutikwanisa ife ndipatali Are you happy? Kibeleze Palipili lina lake Munkalango ya Chikangawa pale ya Bunzika anafuna kote titiwe osafoka osaopa kodi nthawi zinatu anthu amapanga zinthu kuti aopseze anthu osadziwa kuti akwanola mano ndiye ifeyo sitikuopa sitikutopa sitikufoka olo pang'ono lero tasonkhana pano olemekezeka athu
a national organizing secretary, a treasurer general tolemekezeka, a publicity secretary, a director Amai, a director Nyamata, komanso inu, a campaign director, a national director of economic planning, a national director of economic international affairs, and the national director of diaspora and social affairs, komanso akulu atu onse, deputy director of the elections, komanso akulu onse MP atu a director, a leader of UTM in parliament, olemekezeka Salambula Nyamata watu wa Eastern Region, olemekezeka Hassan Banda Nyamata kwa Kuzomba huko, olemekezeka deputy director Nyamata Honorable Chaka, MP atu au Kalonga, Andovi komanso au Kalonga Katwafu, olemekezeka akuncheu, olemekezeka Chipungu, asogolera atu onse Honorable Dr. Matthews Ntumbuka, Honorable Dr. Dariso Kabambe, olemekezeka asogolera atu Honorable Saonda, komanso olemekezeka administrator atu kwa kuperera huko Kasungu huko, olemekezeka regional governor atu achigawo chapakati a director Amai, achigawo chino chapakati committee yonse ya region, olemekezeka atu a director akumpoto a regional governor atu akumpoto Dr. Moses, komanso anyamata onse abusa atu olemekezeka takunyadilani kwambiri, maji onse, maji Z onse, maji W, maji A, maji B, maji onse atakunyadilani kwambiri, makolo atu onse, anyamata atu onse, makolo atu akuno ku Central Region, komanso ndiene onse makolo onse amemukuti mvera siku la lero pano tifuna tikumbukire ntchito zonse za president wathu Dr. Charles Chilima, mzimu wake use mumtendere. Lero pamene tasogozedwa ndi afumu athu pano amene mwatilandira tikunyadileni kwambiri. Mulungu azingokudalisani. Ndi nokha olimba chimene ife tikufuna UTM tizikumbuse kodi ife tikuchokera kuti, nanga ife pano tili pati, nanga tikupita kuti, nanga zimene amafuna Dr. Charles Chilima nchani chimene amafuna Dr. Charles Chilima atakhala vice president sanatopeso analolabe sanakhala okula mtima ngati mene amakulira anthu ena mtima, anazichepesa chifukwa anafuna mtundu wa Malawi kuti ukhale pabwino, analolaso kukhalaso vice president. Cholinga chake sichinali udindo ayi, cholinga chake chinali chofuna kuti zisinthe ya Malawi tisinthe, tichoke pa mavuto amene ife takhalapo. Malawi muno timayang'aniridwa ndi anthu osiyanasiyana kuti aone kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Ngakhale titabwera pano nkukumba galaundi, kukumba maenje, ndikumayenda ndikumalemba zikwangwani kuti zinthu zili bwino, ndikupanga deliver koma pali ena amene amatisogolera kuti adziwe kuti Malawi akuchita bwino kapena Malawi sakuchita bwino. Ngakhale titapita m'matawuni mukukasegulira zimbuzi zonse, ndikumanena kuti we deliver koma pali mabungwe ena amene amasogolera Malawi muno, ndikumaona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Dziko lonse lapansi tili ndi mabungwe amene amayang'anira mayiko onse amene akuchita bwino, ndipo tili ndi World Bank, tili ndi International Monetary Fund amene amayang'anira kuti dziko likuchita bwino kapena silikuchita bwino. Dr. Charles Chilima ndi anali mtsogoleri wa masomphenya, n'chifukwa chake anthu amaona ngati akuzidalira afikapo, anayamba kumaotcha Chile akusakudziwa kuti chimbuzi chomwenso alibe. Lero atadziwa kuti zimbuzi alibe, ayamba kumatikakamira ifeyo kuti ayayi mutizalire mauzu Chile lijalata. Musova amanena kuti osaosa Chile chimbuzi ulibe. Malawi muno kapena dziko lonse lapansi tikulongosoleni atsogoleri amene muli pano, titha kumanyada pano kumati tiwinanso anthu kumakunamizani kumatenga achana anu nkumalembesera mazaka zisanakwane kuti muvotera anthu kumaona ngati zikuyenda.
kumalawi kuno atsogoleri sizikuyendayi. Kuyambira 1991 kukafika 1992 Malawi tinali namba 4. Mmene Malawi tinali namba 4 kwa anthu osaukitsitsa, kwa mayiko osaukitsitsa Malawi dziko lonse lapansi. 1981, 1982, 1981, 1982 ena tisanatani tisanabadwe. Ngakhale na makolo athu asakudziwanso kuti atibereka ifeyo. Tinali pa mayiko osaukitsitsa nambala 4, and China inali osaukitsitsa kwambiri kuposanso ifeyo. Ife tinali bwino, China inali pa nambala 3 pa mayiko osaukitsitsa. Tili limodzi. 1991 yomweyo 1992 tikanena za ku China mwinanso nkutali. Tinene za Zambia komanso Tanzania. Tanzania inali namba 19, Zambia inali namba 46. Kusonza kuti wamachita bwino. Zambia yomweyo imene ilibe ocean ngati ifeyo, landlocked. Zambia yomweyo landlocked, Malawi so landlocked. Kukhala anthu osaukitsitsa. Ndipo ndikubweretserani nakutengerani dala icho kuti chibwere pamene paja muchione kuti Malawi ali pati. Na Malawi ukakhala pa namba 4, China ukakhala namba 3 1981. Takhala pamene paja Zambia mukapeza kuti ili pa namba 46 ikusogola, dziko likutukuka, chuma chikuyenda bwino, akulima zinthu zimene akudya okha, komanso ali ndi ma investors amene akubweretsa ndalama mu dziko mwawo. Tanzania nkukakhala namba 19, dziko lawo likutukuka, chuma chikuyenda bwino, akulima zakudya zina kumazigulitsa, chimene chimatipangitsa Malawi kuti dziko kapena IMF komanso World Bank anena kuti dziko likuchita bwino. Amaona kunena kuti kodi net import and export ikuyenda bwanji, how are we managing it. Komanso amaonanso mmene mwakunena kuti kodi ma public expenditure ikuyenda bwanji, increase money supply ikumayenda bwanji. Tingoti kuti ukasegula toilet ulendo kumene kuja tikugwiritsanso ndalama za anthu osauka. Uku anthu akukhala ndiye mapepa lawo, anthu a JC, anthu a Form 4, anthu a Sunday 8 kupitanso kapereka ma certificate kwa na Sunday 8. Ndalamanso zimenezo zikutani zikuonongeka. Komanso amaona kuti kodi tili ndi ma investors yati amene akutibweretsera chuma Malawi muno, koma ifenso tikupanga chani. Komanso ni mayiko amene amaona kunena kuti kodi ife tikulima chani, nanga ndalama zimene tikulima zikutibweretsera chuma ndi chiti. Lero ku Malawi tomato weni akuchokera kunja, malamu kuti tizilima ife tizikagulitsa ku Shoprite ko, tibwere ndi azimayi mkhale m'magulu muzilima tomato muzikachita supply. Lero langobwera kumati oda tomato wathu P1 Tambala ali ku Shoprite tukapeza tomato ochokera kunja ngati ku Malawi siti kudziwa kulima. Zinthu zimene zimene zimapangitsa dziko kuti likuyenda bwanji. Ndiye muone 1981 imeneyo Malawi ukakhala namba 4, ndiye tiye ntibweretsa kuti ku 2024 lero pamene tafika ife lero 2024 mubwere ku 2024 muona kuti Malawi ali pati. Malawi be adakalibe pa namba 5 pampaja siti kuyenda, anthu mukamanena nkumanyada ngati kumayankhulira mphuno ngati dziko likutukuka, tidakalibe pa namba 5 pa namba 5 pampaja siti kuyenda. Chimene chinampangitsa Dr. South Silima kunena kuti ine ndifuna ndisinthe, nkone nabweretsa ma mega farms kuti anthu tizikalima, nkone nanena paja kuti tizidya katatu, consumption yathu ikhale ya ife opanga tokha zakudya zathu, and we add value kuti tizikagulitsa mayiko akunja. Nchifukwa chake Dr. South Silima muofesi mwake simunali anthu akunchewu, kunali anthu akukasungu. Ndege ija itagwa sindizi wakanali satana ka Mulungu amana ngati atagwemo yekha, anayiwala dziko lonse la Malawi tikhala pa maliro. Chifukwa akunchinja analinso muti, akubalakaso anali muti, akukasungu kubuwako anali muti, akunchinsiso anali muti. Anali munthu amene sanali wasankho, amafuna wina aliyense
Malawi so tili pa namba 5 pamayiko onse osaukisisa. Ndi anthu akamati ife tikuchita deliver tikutukula dziko la Malawi zona za maboza. Ndipo ino amene mmakhala nkumanyada kuti zinthu zikuyenda bwino dziko likuyenda bwino Mulungu akuyendereni mwapadera. 1981 kukhala namba 4, 2024 tili pa namba laso 5 pompaja. Zili bwino? Malawi muno pamene panasintha kuti chuma chikuyenda bwino ni nthawi ya former president Bakiri Muluzi tinali pa namba 7 timasika pansi. Chima mafuna mpaka natituluke lero 2024 metu kwamba ife pano tili pa namba 5. Tanzania ili pa namba 39 kuchoka pa 19 yapambana maiko ambiri ukafika pa 39. Zambia yapambana maiko ambiri kuchoka pa 41 ili pa 41 kuchoka pa 49 ili pa 41. Zambia lero ife dakalipa pampaja pa namba 5 tikuvutika tikuja madaya ena tingogona ninjala anthu kumambela manjala yaya. We deliver. What is it that you are delivering? Maocha dala chile mulibe matoileti munthu okuzalirani mauzuwo okukonzerani mauzu kuti asapshe moto amafuna kuti dziko la Malawi lifike tichoke. China amene tinayena osaukisisa kuposa ife tinali pa namba 4, China nali pa namba 3. Ife tinampitirira China. Lero China pofika 2013 anatuluka ku maiko onse maiko osauka onse amene twakunena zimene zisine ino amene muli ndizeru makonda aso kutuluka tapita mukapeze ku headquarters ya World Bank mukamanda samangoenda makwera njinga muzipita ku office ya World Bank muzikaona kuti akunena za mtundu wanji. Sina amene ndikunena ndiyo IMF ndi World Bank mupita ku office ku headquarters ya IMF mukaone 2024 tidakalibe pa namba 5. Tanzania ili pa namba 39 and Zambia ili pa namba 41. Anzathu tomwewa posa joda pompano atuluka kumaiko onse anthu ovutika tisale ndife tikumazikandabe pa namba 5 pompaja kuyambira 1981 mpaka na 2024 tidakalibe pomwepo. Chifukwa chani tidakalibe pomwepo? Tidakalibe pomwepo chifukwa chakuti tikulephera tikumasusuka tikumalephera kupirira tikumalephera kuganizira anthu osauka. Pamene Dr. Sasi mamaganiza za mamega farm anati mmene muchatizika alimamo soya amene mangathe kupanga mafuta atokha Malawi muno. We add value to soya amene tikupanga osati soya matenga kuti anthu aziti kugula kunoko ma product athu ayi. Koma ife zolima zathuzo zikamagulisidwa koma ife tizipanga zopanga kale zochita add value kale ngati mafuta ophikira. Anzathu amene muli ma economics amene muli apa mukutha kuziwaso kuti what is it that I'm talking about. Anati na kuti ma mega farm ajatizale Nteza ochazipanga mafuta ophikira. Lero buledi weni ozapangira buledi tugula kulasha. Enati gaira chimanga posa chedwa pompano tizija ku Malawi kuno ife tokha inaje tikulephera kulima ndikumana kuti we deliver chimanga lero chadula chifukwa chona kuti increase ya money supply tikulephera kuichita manage. Tingopita pene pali posa kumangononga ndalama anthu osauka sabwe ali nawo mpaka na lero tikumabera achanawo kumachita legisa sana kwane zaka zolembesera kuonjezera umphawi ku Malawi kuno. Lero ana ambiri asankhidwa kulephera kupita ku sukulu ndalama zimene timaziononga ife pala tikunena kuti ana onse alipirire masukulu awo. Lero tikulephera kumaliza ngakhale nsewu wopita kuchitipa nsewu wopita kuimbangweni tikulephera kumaliza ngati kumpoto timene kuti kuli chinthu chimene chinamangidwa tikunena university imene nali kale TTC kungoyetenga kuipha mapoma matope ndikuti achimene tamanga ife ndi chimenechi. Asogolera tikupempheni muziyang'ana kuno ku UTM amene tingati ukule ndikumaliza ngakhale mombera ija kuti anthu akunzuzu akondwere nawo chitukuko ndiye UTM imene ingachite manage ndalama za dziko lino la Malawi. Amene tingachite manage expenditure ya ndalama ku Malawi kuno. Amene tingaone kuti kodi ifeyo net import koma kwa against export ili bwanji. Ifeyo tikumapita kumagula zinthu kunja kumabwera na ku Malawi kuno despite kuti we have the market liberalization
koma ife tinayeneranso kumatumiza zinthu zathu kunja zolima zathu kuti ndalama zizibwera ku Malawi kuno. Koma timapita kukagula ivi nyemba zomwezi, tikumagula ngakhale salu zomwezi, mabisiketi omwewa amene akanakhala kuti akupanga kuno ndikuachita Empower Universal amene akupanga mabisiketi azikomo, makampani amene ajapitirire. Lero tikumapita kumakasegulira anthu ozala tomato ma investors, malo mochita supporters maya wazizala matomato manyumba mwawo, ndikumaononga ndalama kuma tomato weni, tikuwapempha ma investors abwera azizala tomato Malawi muno, malo mokuti ife tinakati tizizala tomato Malawi muno, tizikantulusa kunja kumamukweza mndege kumakagulika maiko ena. Tukupemphe na asogoleri maso anu wose abwera ku chipani cha UTM amene tifuna kutukula dziko la Malawi, amene tifuna kuti tigwire ntchito ndino anyamata amayi abambo osauka osapita ku sukulu osaphunzira mavenda opanga ma business, tifuna dziko limutenge nawo mbali. Chipani cha UTM chimene chikola mboma tigwire nanu ntchito limodzi. Ife UTM tikufuna ngakhale ma PS amene muli opuma amene mukugwira ntchito, tikufunani kuti mapiyesa ogwira ntchito muzibweranso ngakhale misonkhano iliyonse. Ena akulephera kubwera kupanga misonkhano, kumabwera nawo misonkhano mwathu kumaopa chifukwa cha nkhani ya ndale. Lero ndale ndi zimene zimasokoneza zinthu chifukwa mmanena kuti mukakhala kuti inuyo muli mu ofesi mukufuna onse amuzi mmenemo akhale mu ofesi mwanu osayang'anira anthu ena amene anakuthandizani. Anthu amene muli m'mipando mukanakhala anthu oganiza bwino, mukanakhala mmodzi mwina omulira kwambiri chilima chifukwa kuti mukhale pamenepo ndi chilima amene anamenya nkhondo, kumenyedwa, kugendedwa, kuyenda m'matope. Zikomo kwambiri, ndakunyadirani kwambiri. Kusayamika ino kusayamika ashiripa osakona usiku ni usana kutsatsa dzina lako amalama mukodele iwe kusayamika iwe Chathokoza zikomo kwambiri. usiku ni usana kutsatsa dzina lako Zikomo kwambiri. iwe kusayamika iwe Tathokoza sangayamike koma Mulungu amayamika, ndipo timuthokoze Mulungu kuti wamukumbukira Dr. Sausi Malelolo ndi oyera chifukwa cha ntchito zabwino zonse zimene wagwira ku dziko la Malawi, chifukwa cha anthu amene ayika pa mpando ngakhale osamuthokoza kuti chifunga chitavuta kuchikangawa osamusatira anthu kumagona nkumalota dziko lake lomwe lino wina akuthatha ndi imfa ndege itangwesa. Zonse adziwa ni Mulungu, ndipo ndi pemphero ndi pembedzero lathu kuti Mulungu ndi amene angapange zonse. Ife pamene tikunena pano anzathu aja World Bank komanso IMF akaonanso kuti zinthu sizikuchita bwino, consumption sili bwino, kapena tikumakadya zinthu zochokera kunja, ife anake tikulephera kuzidyesa, komanso tikulephera kukhala ndi ma investors imene ife tikufuna UTM kuona kuti pamene tikulowa mboma 2025 pa September pano tizakhale ndi mapillars angapo ofuna kuti tizaone nkhani ya economy, kuti economy tizapanga bwanji, nkhani ya agriculture, kuti agriculture yathu tizapanga bwanji, nkhani ya digitalization, kuti tizapanga zotani, komanso nkhani ya rule of law, justice tizapanga zotani. Osati ndalama kumaonongera milandu imene kuti sanafufuzepo, wasi anthu ogwira ntchito zabwino ndikumagwirisa mosakhala bwino, ndikumauza kuti azigwira ntchito za kunyumba kwawo malo kuti agwire ntchito zotumikira mtundu wa Malawi. Milandu ikatenga nthawi imaononga ndalama zimene zikanatha kuti zikukonzesera zinthu, zikumangira masukulu, zikulipira ana ovutika, ana lero ana ma university akugona nyumba zokulumbidwa nkhunguni malo kwamangira ma hostel wawo longosoka. Ife UTM tizaonanso kuti pati nkhani ya expenditure, public expenditure ikwenda bwanji. Akaona zonsezi ja IMF kuti consumption sili bwino, komanso net import and export against export sili bwino, komanso akaona kuti public consumption sili bwino, akaonanso expenditure sili bwino, ma investors sili bwino, mapeto ake timabwera ku inflation kuti ndalama ya chuma kapena chuma chatha mphamvu, chuma sichikugwira ntchito, katundu akudula, chuma chingokhala m'matumba mwa anthu, chuma chingoyendesedwa mopanda pake, katundu ndi amadula.
mmene tikunena pano katundu amene akudulayi nchifukwa chona kuti alephera anthu kugwiritsa ntchito consumption komanso alephera kugwiritsa ntchito net import against export komanso alephera kuzithandizira ma expenditures anthu angoenda pena paliponse anthu 300 ndege kuzikhavukira tikudabwa kuti ndege ya anthu 9 inagwa ndege zina manyamula anthu 300 kumachoka kumalaiko kuno osagwa chifukwa cholemeredwa bwanji. Ndipo mmene timanena paja gross domestic product timakamba nkhani ya katundu komanso nkhani ya ntchito zimene zikuyendera Malawi muno kuti sizikuchita bwino, zimene ngati sitiziyang'anira bwino zimapangisa kuti ndalama ithe mphamvu. Malawi muno ndalama yatha mphamvu, pano pamene tikunena pano kwacha yathu yatha mphamvu koma kulephera kuti anthu anene kuti ndalama yatha chani yatha mphamvu. Mu 2018 ndalama yathu inali pa 12.4%. Ndi 2019 yokha imene tinali pa single digit imene inali 9.3%. Komanso ndi 2020 yokha imene so inali pa 8%. Ndikubwereserani chicha kuti msamati kweni ngati ndikunena za kunyumba kwanga za ine ndakaliati ya iyi mupite ku Reserve Bank akakupasani imene ya midyear akakuuzani kuti dziko la Malawi kwenda bwanji, and this is a midyear 2023 and 2024, and maybe the members of parliament you can bear with me imene ili apopoyo mutha kuvomereza nane kuti panopa mmene tikunena lero September to July to September ya 2023 ndalama yathu inatha mphamvu ndi 27.9%. 2024 mmene tikunena panopa ndalama yathu yatha mphamvu ndi 33.7%. ilibe mphamvu, ilibiratu mphamvu ina iliyonse. And kupatira mphamvu kwa ndalama imene tili nayo ndi chifukwa chosayendesa bwino ndalama, chifukwa chosayendesa bwino dziko la Malawi, ndi chifukwa chowononga ndalama mwafakala, ndi chifukwa chomakhala ndi maulendo osaganizira anthu osauka, anthu amene alibe sapato kumamiziku, anthu amene akufunda opanda chofunda, angogona opanda blanket, anthu amene angogona opanda chakudya chilichonse. Ndiye awawa World Bank ndi IMF akunena kuti kaonongedwe kwa ndalama kameneka kakapitirira Malawi muno tikamafika 2025 and 26 ndalama yathu izakhaita theratu mphamvu kufika pa 41%. Mmene tikunena pano ngakhale chakudya chomwe chaduliratu sizikuchita bwino Malawi muno chifukwa chosayendesa bwino chuma cha dziko la Malawi. Zimene amafuna Dr. Saul Silima poyamba nawo ndale amafuna kuti zinthu zisinthe. Zinthu zisinthe anthu tikhala ozidalira pa ife tokha. Zinthu zisinthe chuma chiziyenda bwino. Muno mulilongwe timadziwa kulima, lero fertilizer ngakhala anthu amulilongwe sagula ndi fertilizer yemwe Malawi muno chifukwa chona kuti wakwera mtengo. Zinthu zakwera mtengo chifukwa chona kuti ndalama yathu ilibe chani, ilibe mphamvu. Anzathu amene timathamangira kupita ku Zambia kukagula zinthu kumabweresa kuno chifukwa ndalama yamene aja ili ndi mphamvu, ndipo anthu akutha kuzitenga, akutha kuchita produce zinthu zawo Malawi muno, akutha kuchita produce kuziko la ku Zambia komanso ku Tanzania akuthanso kuchita produce zinthu zawo. Tifuna ife tikalima soya, tikalimanso tirigu, tizipanga mabledi tokha, tizikhani ma investors ya mphamvu. Nkhani ngakhale za kodi chimene tikufuna ife kumbali ya economy tipange bwanji 2025 imene kubwera tikatenga boma, chuma chiziyenda tizikhani mphamvu, tichepese mayendedwe, komanso ngakhale amene azilandira ma fertilizer subsidy, amene akulandira makupuni awo azikhala anthu ovutikisa okhaokha. Lero masabuti makashi transfer imene makashi transfer akulandira anthu amene ali kuma ministry, amene ali ma office. Tikapita ku office ya nutrition tikapeza kuti gulu lambiri limene akulandira makashi transfer kuhonga kuti akathandiza kubera mavoti, kuhonga kuti azavotere, koma anthu ovutika kulephera kulandira ndalama kuti ang'anire matumba mwawo. Amalawi anyamata amayi abambo tikupempheni nthawi yakwana. Ino anzathu timapanga ma business, anthu ati tili ma office, ife anzathu amene tikupanga ntchito zosiyana-siyana tiye tisapota chipani cha UTM 2025 kuti dziko lathu lipite patsogolo, chuma chathu chiziyenda bwino,
tikhale ndi ulimi wapamamba tizipanga tokha zinthu mudera muno fetereza asike mtengo malonda athu ngakhalenso chimanga chikwanire kuti munthu azilima ndi kugulitsa china kumadya ndimene timene paja kudya katatu patatu kudya katatu pa siku timanena aja ndifeyo kuti titulusa zakudya zokwanira kuti anthu azidya katatu pa siku. Lero mukuwanamiza anthu kuti zikuyenda chonsecho immediate review ya 2023-2024 imene ili maofesi mwanumu mukuneneratu kuti zinthu sizikukhala sizili bwino and mukulephera kuti musinthe mapetroje mukulimbana ndi UTM aiso tazilimbana nokha amene mukulephera kuyendesa dziko lino la Malawi amene mukulephera kuyendesa chuma cha dziko lino la Malawi amene mukudya ndalama malo mokuti muzitumikira anthu amene akuvutika amene mukulephera kumanga zinthu ku Malawi muno amene mukulephera kumanga ma college amene mukulephera kumanga ma hostel wana school lero mwana school kumapanga lendi kwawo choke pamphasa apita zikapanga lendi pamphasa malo mokuti mumangire ma university lero tikulephera kutukula madera chifukwa cha sankho limene timakhala nawo. Dr. Sausi banalibe sankho lina lilo sakanakhala ndi sankho sakanakuyikani inu pampando akanati azipanga zinthu zina zosiyana koma nakuyikani pampando lero mukulimbana ndife. Ndimati ndinene mawu awa mmene amanena National Director of Women zokhuza anthu a chipani inu amene mukufuna kumalimbana ndi chipani cha UTM ndikumatenga anthu anu kayenda nala chipani chanu kuti muzilimbana ndi UTM atakuoneni ndi Mulungu. Inu amene mumapereka ndalama malo mopereka kwa anthu osauka malo moti mupereka anthu azipanga ma business mupereka ndalama kwa azimayi anyamata azipanga ma business lero mupereka ndalama kuti musokoneze anthu atakuoneniso ndi Mulungu. Koma tikuzeni ifeyo chipani cha UTM tili pano kuona mioyo ya azimayi azibambo anyamata Malawi muno komanso kuona ntchito ya chuma kuti ikwenda bwino ntchito ya ulimi komanso zokudya katatu pa siku mtengo wa fertilizer kusika mtengo Malawi muno amene tipange zimenezo ndife a chipani cha UTM. Ngati tinakwanisa kwayika mboma amene aja sikuti ife sitimatha ife timatha nthawi yanu yatha tinakuthandizirani tikupemphani nonse azimayi anga ndakuthokozani zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri National Director Region Director amayi takunyadirani. Zikomo kwambiri. Pano pasiku lero nafuna kuwauza anthu amene amaziona ngati anapita ku sukulu koma akulephera kuyendesa dziko lino la Malawi ndakumbuse kuti chuma ndicho sichikuyenda bwino apo ndalama ya Malawi kwacha ndiyo ikutsika apo ngakhalenso consumption Malawi muno tikudya zakudya kunja za ku Malawi muno tikulephera kudya atomato omwe akabiji omwe kukushopulati tutenga zakudya za kumabilingano akunja. Ndimafunanso ndalongosolera anthu kwauza unena kuti maulendo amene amayenda a Malawi akuononga chuma cha dziko la Malawi kona kwacha ikugweragwerabe tikamafika January kwacha ikhala tafika kumapeto kwenikweni poti tizilephera kukhala ndi 1000 kwagula chinthu kusika tizilephera kukhala ndi 500,000 kwagula chinthu ngakhale kugula simenti yoti timangire nyumba zathu. Tauze mtundu wa Malawi kuti mukamanamiza aziziwa kuti mukuwanamiza ife tilipo tikudziwa mmene chuma chikuyendera. Mukamapita maulendo muziwa kuti mukubwesa dziko la Malawi kugala pansi mukamalephera kutuma ma ministers yanu ngakhale kutuma ma mayor kutuma makansala kuti azipita azikasegula ma toilet ndi kusegula mozala matomato ndi kusegula ngakhale ma hostel ndi kusegula ma rest house zimene tenzo atumana ang'ono ife nkumana kuti chuma chikuyenda bwanji. Koma tikamapita tonse gulu lonse kupita makasegula nayo ndi kumapereka ma certificate a JC mulamo kuti tikapereke ma certificate ama professors kapena even kukapereka ma PhD nikuononga ndalama tikumakhala ma chancellors mulamo kuti ma chancellor pati unena kuti amayi makuta mukhale chancellor wa Bunda muzipita kumeneko muzikaona kuti maphunziro kwenda bwanji. Inu amayi abambo Kalonga mukhale chancellor wa UNIMA muziona kuti zikuenda bwanji. Koma chonse mipando yonse kutenga ife chilima madana ndi zimenezo ndipo mafuna kuti chuma chiyende bwino Malawi muno amalawi tichoke pa umphawi tikakhala anthu ozidalira pa ife toka. Tikamakhala pano kumakasegulira makola a nkhuku mama kuti tipereke nkhuku kwa azimayi awa kuzera kumanyowa kwakhale ni manyowa ambiri kuzera kuzitosi za nkhuku
komanso kuti tipereke manyowa, tipereke fertilizer kuti kumanyowa amenewo apange fertilizer ochuluka kuchokera kuma drops ankhukuwo tikulephera. We want to have real investors, mavesta amene akhale m'Malawi muno kuti azaonjezere chuma cha Malawi kupita patsogolo. Tifuna tikhale ndi misika ikuluikulu chifukwa chokuti alimi tili nawo akuluakulu amene tikuwathandiza ku Malawi kuno, kuti chuma chikatero tizakhala anthu ozidalira pa ife tokha mopandanso wina kutisumulula kapena wina kutinena kuti zinthu kuchita bwino. Tikuthokozera na World Bank, tikuthokozera na IMF amene mwayika pa mbalambanda dziko la Malawi kuti sili kuyenda lidakakhala malo amodzi omwewo kuchokera 1981 tili pamwepo mpaka na lero 2024 tili pomwepo, sitikusintha, sitikupita pena paliponse, koma kuchuluka matama ndikumanena maboza kumapereka ma statement osiyanasiyana zokhuza ndege. Tathokoze mabishopu athu tili kunchewa nanena kuti iwo anali konko, Mulungu anali konko, akuziwa zonse zimene zinatani zinachitika. Ukamona munthu akukuza statement koma lilime nkumazaza nkamwa umangoziwiratu kuti chilipo ndicho. Timusire Mulungu kuti tiwe pa September pano asogoleri amene tili Malawi muno mukafuna kuti ndege zisiye kugwa, ndege zikhala zokhala ndi mafuta, ndege zikhala zokhala ndi zinthu zoziyenerera, mukavotere UTM imene sizaona wina aliyense. UTM izaona wina aliyense wa Malawi muno, ochokera ku Lumpi, ochokera ku Tcholo Mulanje, ochokera ku Chitipa Kalonga, ochokera ku Zuzu Nkhatabe, ochokera ku Nchinji komanso Nchewu, ochokera ku Salima komanso Chikwawa Nsanje. Tonse ndife Malawi, ndipo anthu onse ochokera maboma amenewo opita ku skulu, osapita ku skulu, ama business komanso ngakhale ongokhala amene tizakhala nawo tikugwira nawo ntchito limodzi kutukula dziko lino la Malawi, ngakhalenso onse amene akugwira ntchito zosiyanasiyana m'maofesi ndi ena onse amene anapuma tizasowa nzeru zanu kuti muzatithandizire. Ndinu nonse ma PS amene munangotayidwa kupita kumakayimba ng'oma, munthu wa digiri ache nkukamusiya pa benchi kumakayimba ng'oma malo mokuti atumikire athandizire dziko kuchita bwino. Inu tizakugwirisani ntchito. Anyamata athu amene mwaphunzira mungokhala mulibe china chilichonse chochita, lero tini ntchito zosiyanasiyana m'Malawi mwino timene tingapange. Sizanenanso kuti tiye tikutumizeni kupita mayiko akunja, muzagwira ntchito Malawi muno chifukwa dziko lino ndi lanu, ndipo muzalandira ndalama zokwanira zokuti zikuthandizireni manja anu. Zimene angapange zimenezi ndi anthu a UTM, ndi chipani cho UTM komanso ndife asogoleri a UTM. Kumapeto kweni achinyamata onse ma GZ onse amene muli ku Taimani, ma GZ mosogozedwa ndi National Director of Youth, tikuyamikireni ma GZ onse. Tayimirani achinyamata onse, ine ndayimirira kaletu ndiye ngati mukanika kuyimirira. Come again? Inu ndiwaye ndimati ndikuthokozeni kwambiri mukuyima mapazi mwa Dr. Saulo Silima. Mulungu azingokudalisani koposaposa, osaopa, osatopa, osaopa. Aluta continue on, tiyende chisogolo ndi chipani cha UTM ndi ligasa ya UTM ya Dr. Saulo Silima amene akuganiza kuti chipani chatha atha ndiwo. Ife tilipo kwenda chisogolo mpaka na kalekale. Ambuye azingokudalisani kwambiri. Inunso amene mukubwera ku chipani cha UTM zibwerani, tikuthokozani chifukwa cha mainput anu, zibwerani musafoke, zibwerani. Tikuthokozeni Ntumbuka, Dr. Matthews Ntumbuka, tikuthokozeni Dr. Daliso Kabambe, mwakamutithandiza, mwakamukwenda nafe, mwakamutipasa support. Pitirizani. Ife a UTM sitikuopa china chilichonse, inunso mutenge mawu amene osaopa china chilichonse, osabwereranso mbuyo. Alendo nonse bwerani, nonse amene mufuna kubwera bwerani, ena onse amene munakhalira nkumaopa bwerani. Ifeyo tilipo tigwira nanu ntchito. Mwikakhala nyumba amene amanena bambo anga akambala kuti wina ananena chani, he is my father, he was the best friend of my late father, may his soul rest in peace. Nanga mulendo mamusiya kunja ngati iwota kagona kuchipinda, iwota kumpasa solimu lumu ina kumatani kumagona, sichoncho edi. Nanga tikane kuti opati mwabwera ndiye kuti mutilanda nyumba, tikangonesa kuchipinda kwa alendo ndiye kuti walanda nyumba ngati. Akabwera neka ku kitchen kutithandiza kuphika nsima ndiye kuti aje yekha nsimayo ngati. Ndiye kuti tijera chani limozi. Ndiye tikupempheni kunena kuti onse amene akubwera tikaopseza anthu amene akubwera, mupeza kuti anthu amene ajazilephera kubweranso komanso kutithandiza kuchipani.
ndete ntose tigwire nawo ntchito limodzi. Asogolera a UTM ndalama zikuvumba, ndalama zimene zikati zapasa anthu osauka, ndalama zimene zikanapangisa kuti chuma cha Malawi chipite pasogolo, mwina akukupepesani chifukwa ndife oferedwa. Ndiye sitikudziwa kuti kupepesa kwake akupepesa chifukwa chani, zilandirani ndalama chifukwa mmene zikuvumbiramo ndikhulupirira chipo chimene chikubisidwa china chache. Ndetiyeni zilandirani akukupepesani, zilandirani mvomerani kuti zikomo mukutipepesa, ndikhulupirira kuti koma sasokoneza chipani chathu chifukwa chipani ichi ndimene chinapangisa iwo kukhala pamenepo achisiye chikhale chikukulira kulirabe mpaka na kalekale. Ndipo ngakhale mutatigwedeza chotani ife sitikuopa, sitikutopa, sitikufoka. A Director of Operations mogwirana ntchito ndi achinyamata tikupempheni, please. Director of Operations, please come forward. National Director of Operations. Oh, pamene muli pamene pomo pena timafunaso kuti ena mwina simfuna kuti akudziwere kuti ndangoma National Director of Operations continue working with the youth, continue maintaining the discipline of the party, komanso pitilizani kugwira ntchito zosiyana-siyana zokuti chipani cha UTM chipite pasogolo. Ife amene tili kuno ndimati ndiyimise asogolero onse amene muli uku tabwera tayimirirani kuchokera uko tayimirirani asogolero nonse tayimirirani. Ndilephera kukugwirani mkono wina aliyense. Chipani cha UTM chikulimba ndi asogolero amenewo. Msonkhano amenewo kuti utheke anyamata ndi asikana ache ndi ati ndi amenewo. Tikuthokozeni kwambiri, Mulungu adalitse m'matumba mwanu kuti tipitiza panga msonkhano maona ngati kuti ife sitingakhale ndi chuma kapena kuti choyendesera nawo misonkhano. Ayi, Mulungu akutidalitsa ndipo mzimu wachilima ukuyenda pena paliponse. Kuchokera uko tikuyamikireni. Amaona ngati ife tikagoda kuti tizikapempha. Ayi, ife sitimapempha ndife azimayi a discipline, timangofuna kuti dziko liyende bwino. Azimayi azibambo anyamata akhale ozidalira pandani pa iwo okha. Anthu akafuna kukwera njinga azikapita ku gofu azikapanga kumene, koma kuti tizikapepera kunja azungu azitiyang'ana kumatiombera manja ife tikukwera njinga zimene sitizapanga. Ife tizakhala tikumalima tomato kuno, komanso tizikathamanga ku gofuko koma mmene amapangira achina Dr. Matthews Ntumbuka, achina Kalonga akamasewera gofu awa anyamata ngati amenewo. Tizikakupezani kumeneko osati tizikakwera njinga kunja yayi. Kunoko timaenda so ife timakwera njinga konkuno. Wina aliyense amene amadziwa kukwera njinga tiyeni tizilawira mamawa, tizikakwera njinga ine ndi mmodzi amene makwera nawo njinga. Koma kuti tizikavula ife kukhala anthu osakhala kumaziderera, kumazipepusa, chuma sichiyenda bwino kuyambira 1991 mpaka na lero palibe chichitika china chilichonse. Olo tikwera njinga tipasa ndalama za sadaka. Akudziwa sangati pasa ndalama ya sadaka chifukwa akudziwa kuti ndalamayo ife sitikuyigwiritsa ntchito akatipasa m'Malawi muno. Ambuye azingokudalitsani nokha nonse amene pali inupo, love to love, kiss to kiss, back to back. Pano pa Masintha ground, quite a charged audience, I must say. Nthawi yapita koma anthu adakalipo mpano. We don't have a lot of time. Kathe, what a beautiful rally. It was indeed beautiful. Yes. Kuona ma speeches amene aperekedwa pano, maka imene yakaliati adachita focus kwambiri pazachuma kusonya zoti speech yawo adayikonzekera. Chifukwa adayika pamenepo uthenga timaona PowerPoint ya timaona uthenga pamenepo anakonzekera kuti azafotokoze nkhani zachuma. Uthenga omwe akupereka kaliati ndionena kuti boma akutenga 2025 akuti UTM ku convention pa 27 November kukasankha mtsogoleri, ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti mtsogoleri amene akasankhe awathandiza ndithu kutenga boma chaka chamawa chino. Ndipo akunenetsa kunena kuti akatenga boma chaka chamawa chidwi chawo chenicheni chidzakhala pokonza nkhani zachuma, mavuto azachuma, kuthana ndi umphawi mdziko muno. Amapereka mbiri ya nkhani yokhudza zachuma kuti ngati dziko la Malawi tayenda bwanji pa nkhani imeneyo. Nde amafotokozerapo kuti iwowo akuona kuti ndi malipoti omwe akhala kubwera zinthu zakhala zisakuyenda bwino. Dziko la Malawi lidali mwina pa mndandanda limodzi ndi maiko ena osaukitsitsa maiko ngati China komanso Tanzania, koma akuona kuti dziko la Malawi lakakamirabe pa
nambala imeneyo yoti dziko lotsaukitsa kuti sizikuyenda sizikuyenda pomwe maiko ena achokapo. tilibe nthawi yokwanira ndinaona azimayi akulira pano. What happened? Amayi ambiri adalira adi kanthawi kena kake nthawi imeneyi ndiyomwe amayankhula bambo Makwenda Chunga amafotokozerapo maka kuti nkhani yokhudza ngozi imeneyi chakuti kodi zidayenda bwanji komanso adadzankhulapo kunena kuti momwe lipotilo likuonekera kuona kuti achilima adali mkhalango nthawi yayitali kuvutika okhaokha kumeneko anthu osaonetsa chidwi kwenikweni kuti mwina apitirire ndi ntchito yosaka andegeja titamvetsedwa kuti yagwa. Nde atankhula zimenezo anthu ambiri ndithu adalira pano chifukwa anakhanga takumbutsiranso komwe tikuchoka momwe zinthu zidakhalira. Adayankhulaponso nkhani yokhudza ripoti kuti ripoti lomwe lachoka ku akatswiri amenewa akafukufuku ku German kuti sili kukamba bwinobwino chilungamo chake kuti kodi zinthu zidayenda bwanji. Atiwo akufuna ngati kuchipani kuti pachitike commission of inquiry, pakhazikitsidwe commission of inquiry. Ndama akumbutsa chakwera kuti achilima amene anatisiyawo anali anzanu makhala limodzi kubwala la milandu mwayenda limodzi ma demonstrations mwapanga zinthu limodzi. Chonde khazikitsani commission of inquiry yomwe muti akhale malailo society mukhale maloya akubanja wina aliyense amene anamwalira pa ngozi imeneja akubanja akhalemo mu commission imeneyi kuti pachitike kafukufuku wina kuti adziwe chenicheni chomwe chidachititsa ngozi imeneja. Ndiye ndithu Brian anthu ambiri adakhala ngati awakumbutsa zaifa imeneja. Tidaona ndithu anthu ambiri pamalo ano makazi mayi kutsogoloku akulira. Apa ndikuona a Newton Kambala ndiye namba kutsika. Iyayi Silikumva kutola. Okay, lo. Deputy. Lola simbenjere maimba bwanji. Amemba jonji. Kurola Aywe. Sarola choncho Sarira. Kurola Aywe. Sarola choncho By January 2025, it will be more than that, 41%. We are telling them that we are really increasing the money supply in the country. And we are telling them that the neg import against export is not all that good. We are also telling them to say the consumption, we are not consuming our own. We are consuming things which are coming from abroad. 1981, we were number 4, China was number 3. Come 2013, China went out of the poorest countries. And not me, this is MIF, this is World Bank talking about this. And when we keep saying that, oh, we deliver, what is it that we are delivering if Malawi is still becoming poor and poor? And when we were number 4 amongst the poorest countries, Zambia was it 36? And Tanzania was number 19. That was 1981, and we were number 4. We are still there. We've just moved with 1. We are number 5. And Zambia is now 41, and Tanzania is 39. They are moving and they might go out of the poorest countries in Africa. So this is the World Bank which is telling us. And the World Bank is telling us that we are spending much more expenditures than whatever we have. The World Bank is telling us that we are not even consuming what we are supposed to do. And this is what Dr. South was talking about the mega farms. That we need to produce, we need to eat, and we need to export as well. We should not just be importing things for the sake of importing. We need to have real investors, not the investors who are growing tomatoes here in Malawi. The tomatoes are supposed to be putting women in groups, putting the youth in groups, and we let the investor to say these are the investors, they come and grow tomatoes, and they take it outside, they get their dollars, and we remain poor and poor. We need to have our own. We are buying even the soya. We need to add value, the soya which we produce. The women and youth who are producing soya. The women and youth who are producing sunflower. We need to add value and produce cooking oil. We need to be exporting our own things. We need to have Buy Malawi. The Buy Malawi in 100%, we're supposed to do it. Mukalandi convention mu November. Alipo anthu angapo amene akufuna president, including yourself.
muonetsetsa kuti zikhale bwanji kuti akawina mmodzi ena asanyanyale? palibenso kunyanyala ngakhale mutawina inuyo sizanyanyala zapa oladawina nga inuyo tikuita nani bwera ndithu ndimangomva kampekesera kuti mungakhale president wabwino kwambiri. ineyo inu mungakhale president wabwino kwambiri ndipo ineyo ndimakukondani kwambiri ndiye mutakhamwa ima inuyo suti pangakhale vuto lina lilonse koma ifeyo ndi anthu ogwirizana anthu a UTM timapanga chinthu chimodzi timagwirizana chinthu chimodzi. ndiye palibe kunyanyala kuli ayi palibenso kunyanyala kwina kulikonse kuyambira kuyendera limodzi kuti chipani chiyende bwino nkona lero timauza kuti amene akudziwa za dziko lino la Malawi ndi anthu a UTM ndamene tikulongosa akanakhala kuti anthu ena akulidziwa dziko la Malawi kuti kuyenda bwanji ataona kale kuti chuma chikuyenda bwino ndipo Malawi kwacha isakutha mphamvu mmene unenera pano ataonanso kale kuti mwina China ati imene tupita makagula zinthu China inali namba 3 kwa anthu ovutikitsa kwa maiko ovutikitsitsa pa dziko lonse lapasi 1981 1982 ife tinali namba 5 kusonza kuti iwo ajamaopa ifeyo lero ife tikuopa China lero mmene kunali 1890 ya China ndimene kukuonekera ku Malawi kuno koma chifukwa chona kuti sankho osagwiritsa ntchito anthu ophunzira nkhani ya industrialization matoothpick tikwagula ku China ngakhale maplastic zamwe zigula ku China mmalo kuti khale ni makampani Malawi muno kuti azipanga zinthu zimenezi mmalo kuti tichite empower chinyamata kuti imeneyo ni manifesto yonga yambirira imene yakupasa kweni kuti udziwa kuti ife dziko la Malawi tikulidziwa bwinobwino kuposa ina chamene akunena kuti nda Malawiwo koma ife tikulidziwa kuti ndekuti tata UTM tatenga dziko lino silikhala semene likukhalira pano inu anyamata amene mukokhala opanda china chilichonse tikakuyikani pasogolo kuti ntchito yanu iziyenda bwino komanso nkhani ya media kuyikweza pasogolo a media atu nkhani ya media yomati zomandika izi kukamwazi ayi mutangondika apa kumangoyankhula mwina zina zili mumakutumo kumangoyankhula zotani zomandika chisekerero chikukamwa zimene zitatha kutha zimene UTM ikabwera mboma 2025 tizakhala zinso kuti tikuyankhulana iwe uli uko koma ukumva kuti ndikuyankhula kuti chani media imene kuyilemekeza osati zamakuthamangisani liwiro osatinso zamakuyikani pa zuwa kumaotchedwa zuwa mukulemekezedwa because you are the fourth government ngakhale rule of law imene tikunenayi amene timanena kumagwisa ntchito achina Martha Chizuma chamene titakhala tilayika pa mipando ikuluikulu kumadabwasa kuti kodi ni Martha Chizuma amene timatha kumagwirisa ntchito kumakhanga tisayigwira ntchito majaji amene tikuanenawo titayika pena pake osati mayika kuti poti tikupita ku 2025 ndebwera ndimamkhala apa no titakweza mipando yawo rule of law milandu tikamana kuti kuyimba mulandu iweyo titafufuza kuti milandu iyo ndi yachani osati mangononga ndalama cholinga kumaopseza anthu ndale zimene timaopseza anthu zimene zimabweretsa chitukuko cha dziko mbuyo sitizaonanso kuti ati uyikoda kuchokera kuti ayi kumafunsa kuti kodi Brian Banda kuchokera muno ngati ali ku MBC muchose nikoni si wathu yayi ayi ife tizafuna anthu olongolola ngati inu ogwira ntchito zabwino ngati inu muzapita ku MBC za boma zimwe zimagwira chani kumagwira ntchito kumalinenanso boma lomwelo ngati sili kuchita bwino. My Patricia Kariati, we must congratulate you. A beautiful area, well organized, well patronized. We give it to you, my Kariati. Thank you very much. May God bless you. Thank you very much indeed. And contest with me. Amenewo my Kariati saso wazoyankha tikuthamangira ku hot current tsopano nthawi yatha. Your final thought, Kathe Maulidi, mawu ako maliza ndi otani? Mawanga Brian ndinganene kuti pa msonkhano maka uthenga omwe tikuutenga pa msonkhano mene mwina ena omwe samatsatira angotipeza kumene uthenga omwe tikutenga pa msonkhano mene ndichonera kuti report limene latulutsidwa kafukufuku amene wachitika oyamba report la ndege chipani chikuoneka kuti silidasangalale ndizotsatira za kafukufuku amene akufunitsitsa kuti patachitikanso kafukufuku wina oyima payekha komanso nkhani inaso yomwe kubera bambo DK tikuthamangira ku hot current koma pang'ono mwauona bwanji msonkhano the honorable Dalitso Kabambe? Brian anthu anadzaza atu pano panali chikhwimbi cha anthu ndipo msonkhano wayenda bwino. UTM yafotokoza mazunzo mavuto amene akudutsamo mmene pa ground pachemera pa ground patereratu anthu masalale ngochepa mwacha zinthu zakwera kwambiri mankhwala mzipatala mulibe chakudya chakwera chilichonse dziko muno chakwera anthu akuzunzika ndiye anthu akuyang'ana kuti kodi amene angatiphule mavuto wandani abwera pana nadzaza kuonesa kuti UTM ndimene mayankho a dziko lino la Malawi. Ma convention ikubwera pa mu November 17 mukayimira upresident wa UTM Dr. Kabambe. This is my first question to you. Ndimafuna muyangane uko amalawa kuone nani mukayimira upresident wa UTM come November. Brian Fredo nakuti zifunika anthu adzitho opanda mantha osaopa tilipo tikupita kumene convention Brian tukayima mwene koko ndipo mukawina. Brian
tikaonera convention komweko ukuzikapanga somo panga apa convention tikaonera komweko ndikuthokozeni kwambiri ndathokoza basi Brian ndathokoza kuyankhula koyamba Dr. Kabambe akuti akayimba akhala kuthawa kuti thawa funso limene akhala kuthawa sabata yonse ndakhala ndikulimbana nawo kuti ndafunse ndithu akhala kuthawa lero atsimikiza ndithu kuti speaking for the first time akuti akayima ndipo akapambana apa pano ndetitha kutsimikiza kuti nkhondo inde ilipo kwakhala mkoke ku convention imeneyi ya UTM ndiye Brian mwina tingotsiriza paja oma ndifunsa paja ndimanoti nkhani zingapo zomwe tikuyenera kutenga kuno ndichonena kuti UTM sikuvomereza ndithu ripoti imene akufuna kafukufuku wina achitike amene akuti azatulutse zenizeni zomwe zidachitika pa tsiku limene lija nkhani ina kunena kuti iwowa ngati chipani adayankhulapo a Newton Kampala akuti ngati chipani sakufuna kugulitsa chipanichi akuti akufuna ndithu kuti UTM uyo ikalowe mboma chaka chamawa sakufuna kugulitsa chipani Wanda Msisha komanso Wayana Chunga ndi Jona Pankuku akudikira hot current 2 minutes yawo mawu ako omaliza ndi otani after all atakufunsa kuti unali kumasintha waona zotani kuno nditha kufotokoza kuti taona chimvano taona kugwirizana mchipanichi ena amafunsa ndithu kuti kodi amaiko usi kumeneko yes nayo afika sada adalibo bwera amaiko usi kuno sada bwere tiyezeke bwana tiyezeke chifanyani tiyezeke kai timangeza lero amaiko usi sada bwere komabe ngakhale iwowa sada bwere malo ano nditha kunena kuti taona chimvano mu UTM chifukwa onse amene akukapikisana aku convention onse omwe abwera poyera kuti akukayimira pa mpando wa president adali pano adalitso Kabambe a Newton Kampala Matthews Mtumbuka Patricia akuyendera limodzi onse adali pa msonkhano uno sada pange kuti ayi kumeneko pota kukankhula ndi Akaliati ndi candidate nzathu amene tili naye pa udani sitipitako asana akuoneka kuti akumwera limodzi anthu akumwera limodzi kuyankhula bwino kotero amwera limodzi chifukwa akanakhala ena akananena kuti ayi ife sanatike pa ndandanda okalankhula kumeneko ndiye sitipita akayankhula Akaliati ndi Kampalawo chifukwa nawo sakufuna mpando wa president ndiye taona ndithu kuti onse abwera pamodzi wina sananene kuti apo tine sanandike pa mndandanda olankhula ndiye sindipita ku msonkhano ndiye kupatulapo kuti ausi sadabwere taona kuti muchipanimu anthunso akuluakulu mchipanimu akadali limodzi ndithu the unity imene tayiona kuno katha kunena kuti the UDF UTM inabwera kuti UTM inabwera kuno kumasintha kudzalonetsa dziko la Malawi kuti chipani cha mphamvu and they are still united. Ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno kumasintha ground nali ndi Kathe Maulidi and timu yathu yonse tukuperekani tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre.